dzaq narhaq, mqmaq maqbar deuq iqnan Kali ghaq mae. Mqmaq maqbar deuq ngae, Sanqpaq jawr paw jawrlar. Mq-eu jeq-anr yamawr khawf, laejae-awr guirdeuv-awr, Yeqsur-euq guirma jur-eu, Yeqsur-euq ghaq-anr ghoe, tsawrhaq-euq ghaq cawq-ir nya, yawhaq ghaq-anr taqghoe. Miqyaer-anr guiqlanq shar-awr, aqyawf-euq keuka pi. Miqyaer mr-eu lof-aer, yawmuiq paq-aer mr-aer, Yeqsur-euq guirma jur-eu ghawqmya maqya deuv-a. Iqnan yadeuv cae cae khawf, nishawq ghaqler-eu mae. Ghaqler-eu tsawrhaq dawqtawv, shuir ur khov biflar mae. Sanqpaq Yeqsur nae tiqkawv aqmyan ya urlar mae. Ghaqler-eu tsawrhaq dawqtawv, shuir ur khov biflar mae. Sanqpaq Yeqsur nae tiqkawv aqmyan ya urlar mae. Sanqpaq Yeqsur nae tiqkawv aqmyan ya urlar mae. Aqmeq. Jaceuq deuvma 9 deuv yaq 2 lafkhoer lof aertaq-euq mae. Ngar nawq-euq lafkhoer nuikhanr shir-awr laqkhaq caer ma. Huiqdui gordui dui-eu ghaq-or, ngar nawq-euq tsawrmyanr car-awr jaceuq ma. Haeq ngar yaerbof-eu deuv tiqkawv lof-aer guiqlanq maqsiq arlawq. Tiq nyiq smr, Jaceuq deuvma 9 deuv yaq 2. Ngar nawq-euq lafkhoer nuikhanr shir-awr laqkhaq caer ma. Huiqdui gordui dui-eu ghaq-or, ngar nawq-euq tsawrmyanr car-awr jaceuq ma. Haleluya! Miqyaer-or, nawq-euq tsawrmyanr yawqjeq navluf khoertav huiq-awr nae jaceuq geur-eu tsawrmyanr pyeuf-eu mae. Haleluya! Tsawrhaq nar ngae, miqjeq-anr byaer ya-awr nae, ngar taelar-euq ma. Nawr nuima-anr saqni, hawr nae ghae-eu jeq, ngar nawr lawrnaeq ma. Ngaq-euq nuima nawr lawrnaeq ma. Shardawq nar maqtser poeq-eu jeq, nawr ngaq nuima yamawr mae. Nawr mawrlar gar taef haw maqngeur. Ngaq lafkhoer haw-anr le-awr nae, ngaq nuima hawmawr luf-eu mae. Ngar nawr aqdir uqduq taq-eu nuima nae, ciqpoeq ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Ngar nawr ngae-euq iqbax pyaeqnaeq laf, nawq taef ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Yawqghaq jawrtsoeq-eu Sanqpaq khoertav Sanqpaq, nawr zanrhuiq-anr muiq-eu mae. Ngaq nuima saflar, ngar hadaef-eu ghoekeuvni, nawr taef uqduq taq ma. Ngaq nuima nawr lawrnaeq ma. Shardawq nar maqtser poeq-eu jeq, nawr ngaq nuima zaqmawf-eu mae. Nawr mawrlar gar taef haw maqngeur. Ngaq lafkhoer haw-anr le-awr nae, ngaq nuima hawmawr luf-eu mae. daefciq kawv nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Miqyaer-or, nawq-eu tsawrmyanr ciqhuiq ciqmanr ma. Haleluya, haleluya. Haeqgar aqduimaf tiqkawv lof-aer aqma yawbui gharduq guiqlanq shar cawq lar ma arlawq. Nyiq siq bala war tiq yaef ghoeq tser-anr jav-eu aqma yawbui heu, haeqgar oe-eu yawqha navluf maqaer, haeqgar aqma yawbui oe nae laeqhmq taq yawqha navluf maqaer, haeq maeqlar-eu yawqha navluf khoertav aqduimaf noeqkeuv-anr nae guiqlanq shar cawq ma arlawq. Haleluya. Aqda Miqyaer-or, nawq-eu guiqlanq jaceuq ma haeq. Nyiq siq bala-anr keuvlar laer ghae aqma yawbui nawq-eu lafkhoer anaeq ma. Miqyaer-or, haeq aqma yawbui heu hmq nawq-eu lafkhoer ngaq ha maqdanqbae ma. Haeq ya laeqhmq yawqha navluf maqaer, haeq yawnyir tmq yawhmq tmq maqaer, Miqyaer-or, haeq bif-eu dav yawqha navluf maqaer, aqma yawbui heugar oe ma laer noeqcaev taq yawqha navluf daefzir khawf nawr jawrnae saeq naeq siq. Hawr nae aqma yawbui heugar oe gharduq gheunav-eu jeq, maqnoeq caev coer-eu jeq dawqtawvluf Yeqsur tsawrmyanr uqnae noeqcaev ma. Miqyaer-or, haeq nawq yaerbof yaerdawq heu-anr nae mrkaeq naeq-awr nae oe hawr mr-ir maqdurni, haeq aqma deuq yawqha navluf daefzir nawr gar mr mae laer jan ma. Miqyaer-or, haeq teumirnae aqma yawbui nawq-eu lafkhoer anaeq ma laer Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoer nae shar-eu ma. Guiqlanq shar maqbyaer ngaeqghae nya Miqyaer-anr noeqtmq, maqghov shawq nya khawf dzeur nae Miqyaer-aq guiqlanq shar ma. Ngar tiqjeq maqgor, shaqzanq gurgar yamawr lawkhawf, dawqdzawq khawf ya jir par mae aqdui dzanr jeq arlawr ghae. Baoq heu jeq-anr yamawr mae, dzanr jeq-anr ghae. Noeqkeuv lafkhawf noeqtmq-awr dzanr jeq aqjeq khawf pyeuflar nya-eu mae, dzanr jeq-anr ghae. Yawshaef khanqsaer-anr dzanr ngae yamawr, baoq heu jeq-anr yamawr-eu mae. Guiqlanq shar maqbyaer ngaeqghae nya Miqyaer noeqtmq, maqghov shawq nya khawf dzeur nae Miqyaer-aq guiqlanq shar ma. Nymq ngar tiqjeq maqgor, shaqzanq gurgar yamawr lawkhawf, dawqdzawq khawf ya jir par mae aqdui dzanr jeq arlawr ghae. Baoq heu jeq-anr yamawr mae, dzanr jeq-anr ghae. Noeqkeuv lafkhawf noeqtmq-awr dzanr jeq. Haleluya lawr, Miqyaer-or, haeq ngaqma nae guiqlanq shar dawq nawr narhaq naeqlaf mirnae khawf guiqlanq ma. Ghawqmya pov maqghov shawr nya lof khawf ni Miqyaer nawr gar mr naeqlaf mirnae guiqlanq huiqma. Haleluya, Miqyaer-or, nawq-eu yawshaef khanqsaer deuq nawr gar mr mae. Haleluya, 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 shaqkaq maqshaer le nae. Haleluya, shaqkaq maqshaer. Noeqkeuv dzanr deuq ngae, shaqdawq gardanr maqcoer daq dur-awr nae, noeqtmq jeq aqzir lof-aer yawkawr yawbyov tiq naeqlaf gharduq mae. Aerkhawf ngar zifdan ni yawf ma, ngaq-euq nuima tiqbyan ni byan, jan-eu nuima-anr nae ngaq jan dawq ngaeqdov le ma. Baoq heu jeq-anr yamawr mae, dzanr jeq-anr ghae. Noeqkeuv lafkhawf noeqtmq-anr dzanr jeq. Aqjeq khawf pyeuflar nya-eu mae, dzanr jeq-anr ghae. Yawshaef khanqsaer-anr dzanr ngae yamawr, baoq heu jeq-anr yamawr-eu mae. Noeqkeuv dzanr deuq ngae, shaqdawq gardanr lafkhoer aqyawf lof-aer yawkaq yawbyov lof khawf ghae lar nya nae khawf Miqyaer-or, nawr ngamaf noeqtmq dawq myanrluf pyeuf nae lafkhoer khawf bi lar-eu ma Miqyaer-or, nawr lafkhoer ngamaf nuijan siqdov yawr nae maeq-aer peuq-eu ghae nawr jawr nae sheuq-eu nya siq. Hawr nae ngaqzanq dawq nyaefdov le ma. Baoq huiq-eu jeq-anr yamawr mae, zanqtsaeq-anr ngae, noeqguv larkawv noeqtmq-awr janrzuq. Haleluya. Aqjeq khawf pyeuflar nya-eu mae, zanqtsaeq-anr ngae, yawshaef khanqsaer-awr janrngae yamawr. Baoq huiq-eu jeq-anr yamawr mae, baoq huiq-eu jeq-anr yamawr mae, zanqtsaeq-anr ngae, noeqguv larkawv noeqtmq-awr janrzuq. Aqjeq khawf pyeuflar nya-eu mae, zanqtsaeq-anr ngae, yawshaef khanqsaer-awr janrngae yamawr. Baoq huiq-eu jeq-anr yamawr mae, baoq huiq-eu jeq-anr yamawr mae. Miqyaer-or, nawq-eu tsawrmyanr jaceuq ma. Nawq-eu tsawrmyanr baoq huiqdui dui-awr nae, yawqjeq navluf khoertav uvlanr-awr nae, yawqjeq navluf khoertav huiqdzaeq jae tsawrmyanr pyeuf-eu mae. Miqyaer-or, nawq-eu tsawrmyanr ciqhuiq ciqgor ma, ciqhuiq ciqmanr ma. Ngaq ha maqyawf nar daefzir lafkhoer ghawqmya pov khanqlanr-eu jeq javlar ngae, noeqtmq-eu jeq byov-ir lof dur lof khawfni, Miqyaer-or, ngaq ha maqanr noeqtmq jeq nawr dawrlanq ka naeqlaf-awr nae, hae nawq lafkhoer ngaq ha maq nuijan heu siqnya jeq-anr nyi, nuijan heu-anr nyiq tsuf-awr nae maeq-eu paw le ganr nyani, yawshawr sar nawr jawr nae aqmyanluf aernoeq naeqlaf-awr dawrlanq naeq-aer sheuqghae naeqlaf-awr maeqnaeq tsovnaeq laf mirnae khawf guiqlanq huiqma. Miqyaer-or, hae ngaq ha maq daefzir nawq lafkhoer anaeq ma. Maeq-eu paw yale ngae tiqjawr gardzaq garkawv navmaqtser Miqyaer-or, nawr huiqdzaeq-awr nae, nawq-anr hawtsov taq-awr nae yawdaef daef nyani nawr jawr nae sheuqghae naeq-a siq laer shar-eu jeq pyeuf-eu ma. Hae gar nawq-anr yaerbof yaerdawr ghoe-awr nae ghaq bifnaeq lar-eu saqlaq lof khawfni Yeqsur tsawrmyanr uqmov nae guiqlanq bif ma. Yawshawr sar nawr yawf nae jawr nae sheuqghae naeq-awr nae, aqyawf nymrcif yamaeq-eu nawq-eu yaerbof yaerdawr ghoe-awr nae ghaq bif gar maqaer, ya narhaq gheu-awr nae ya yurgeuf ngaq ha maq daefzir khawfni, nawr yaftaq-eu jeq panmaeq naeqlaf siq laer shar-eu jeq pyeuf-eu ma. Nymrcif aqyawf gar nawq-eu yaerbof yaerdawr gar lavsuf saflar-eu jeq maqmuiq maqjav dawqtawvluf Yeqsur tsawrmyanr uqmov nae taedzae ma. Miqyaer nymrcif aryaq heu danqbae-eu jeq saqlaq keuvni nawq lafkhoer anaeq ma laer Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe nae shar-euq ma. Aqmeq. Miqyaer lafkhoer taef nae jaceuq ma lawq. Yawqnar-euq nirkar nya mae aer lawq. Hae gar nae nar saqlaq lor bae nae aryamq bifnaeq ma lawq. Saqlaq lor bae nae lafkhoer taef-aer nae hageuf ma lawq. Uqcif paw ghaqcaer-awq. Uqcif paw ghaqcaer-awq. Dzeurlar siq-anr maqza dzoer-euq mirnae, heu siq-anr ya dzoer khawf yawshuif shuif ghae tiqjeq mir-a lawr de. Aqli mirnae mrciq khawf, aqduimaf-anr haq laer shar-eu ma. Jawrsar maqdov-eu mirnae uqtsoeq tsoeq-ar nya lawr de. Nar teumirnae aqduimaf garjawr nae narhaq deuq maqaer, maqngeur nar paw haw deuq maqaer, arlawr khoer maqyaer maqcar ghae-eu jeq, aerma iqbax sharpyaeq ma laer heulof-aer bisiq-eu jeq pyeuf-eu ma arlawr de. Aerkhawf khar ghaenya lof-aer laejae taef-a arlawr. Bala tiqsiq bya mir-aer uqtsoeq soeq-eu arlawr. Maqngeur ma, gar tiq ghaq nav uqtsoeq soeq jawr lawr maqsiq arlawr de ngaq-eu lof-aer. Or, tsuif yaer jawr nga arlawr de. Bawgawq jawr nga arlawr de. Arlawr tsuif yaer bawgawq jawr nga zawr muiq nga arlawr de. Teumirnae mrcif aqdirmaf naeq-aer tiqkawv lof-aer jae sawr lar-eu nar, haeq heudmq de. Maeqbawq bif-eu pardmq arlawr. Maeqbawq bif-eu pardmq de. Kalizaq-eu zawq-eu jir nar, aqmani shir maeq-awr nae arlawr, nar ngar nar maeqbawq bif-eu arlawr de. Mawrjir maqlor. Mawrjir maqlaq. Mawrjir nar aqdirmaf arlawr, Pirlirpiv-euq sanqbof deuvma 4 arlawr de. Deuvzaq 6-anr nae 7-anr keuvni arlawr, nawmaf pardmq-anr hawkhawf geuf nya arlawr de, gar hawkhawf geuf nya taef-a. Nawmaf kharyaef-eu gar arlawr. Aerkhawf ngar nmr-aq, pardmq-anr za haw nga arlawr de. Teumirnae mawrjir-eu ngeur nar arlawr, garkawv uqdzan nar khanqlanr-eu jeq-anr ghaqler-eu laer nga de, khanqlanr-eu jeq-anr ghaqler-eu laer arlawr. Tiqjeq-anr iq laer de, tiq, nyiq, smr, tiqjeq-iq khanq taqlanr, nawmaf guiqlanq shar ngae, kharshar mawf-eu lof-aer shar-awq. Khoerlof-aer shar-eu nar, Miqyaer-anr nae dovle-euq tsawrhaq maqnoeq dovcoer-eu nuisar of-eu jeq, nawmaf-euq nuima hawr-eu nawmaf-euq nuinoeq nuidur-anr Yeqsur Kali-euq lafkhoer bosav naeqlaf taef-a. Ngar guiqlanq tiqpov shar ma jeq uqpaw le-eu gharduq. Aqda Miqyaer-or, nawq-euq tsawrmyanr yawzeu baw-awr nawq-anr ciqshiq manr ma. Guiqlanq huiqmya haeq gar iqnan khawf, ngaq ha yaerdawq yaerbof dzaw-eu ardanq bae-eu nan uqtaf, ardanq bae-eu mirkhawf parpyeuf-eu mirnae, ngamaf-euq lafkhoer lavtsoeq lar-eu nymrgawq yawdoer maqaer, naeq-eu saqdaq uqyoer bingeur ler-eu maqaer, dawqtawvluf Yeqsur-euq tsawrmyanr lafkhoer pafcuf-awr nae shardzae jir-eu ma. Khoer uqtaf ngaq-euq mawrdo hawr-eu kuqmyanq khawf, nawq-euq gharduq ngaeqnya ni ngaq-anr khawf nawr par lavsav naeqlaf siq, par jeqhuq naeqlaf siq, mrcif ya narhaq-awr ya dzaw-eu ya sawr-eu heu-aq, ngamaf daefzir-anr gardanr tsoeq-eu taef-aer maqngeur-eu, aqcawq-anr guiqlanq pyeuf-ir nya gar keuvni, muiq-eu saflar yawshawr nawr jawr nae gar yawmuiq paq-aer mr naeqlaf. Dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr uqmov guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Arlawq, teumirnae khanqlanr-eu jeq-anr ghaqler-eu laer garkawv uqdzan nar lof taqtaq nga lawr. Nar, garkawv uqdzan lof taqtaq-eu lof-aer nar-eu gar keuv Pirlirpiv-euq sanqbof deuvma 4 arlawr de deuvzaq 6-anr nae 7-anr keuvni tiqjeq-iq khanq taqlanr, nawmaf guiqlanq shar ngae, arlawq, kharshar mawf-eu lof-aer shar-awq. Khoerlof-aer shar-eu nar, Miqyaer-anr nae dovle-euq tsawrhaqzaq maqnoeq dovcoer-eu nuisar of-eu jeq, nawmaf-euq nuima hawr-eu nawmaf-euq nuinoeq nuidur-anr Yeqsur Kali bosav naeqlaf taef-a laer aertaq nga lawr. Aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur, maqngeur nar aqdui-euq Aqda Miqyaer, tsawrhaqzaq khanqlanr-a laer siqnya-eu mirnae, arlawq, de, maqngeur nar gar tiq ghaq nav jawr ma laq khanq maqlanr haw-eu laer, aqlaf baqdir sher, khanq maqlanr haw-eu laer jawr ma laq. Nar maqbaqdir-eu khawf yawqghaq navluf khanqlanr haw mae arlawq. Ngeur mae, ngeur mae. Ngar beu ngar tiq ghaq taef-aer khanqlanr lanr bi ca naeq-a jeq nga dur-euq ma lawr, arlawq. Maqngeur lawr hawr nga arlawq de. Aqdirmaf khawf yawqghaq navluf khanqlanr-eu jeq jav-eu nga arlawq. Nar teumirnae, Jarlif-euq lafkhoer khanq taqnanr laer aer-eu heu nar, tiqjeq taqshar noeq, bawqtov tiqjeq taqtov laer aermawf-eu dawq maqngeur-a de, arlawq de. Aqdui mrnya-eu tiv-anr aqdui yamr mae. Aqdui, arlawq, sharnoeq-eu tiv-anr aqdui ya sharnoeq-eu mae. Aerlawq-euq khawf, aqdui taf-anr dzaeq-eu ghaq Miqyaer pyeuf-eu mirnae, aqdui Miqyaer aqdui tsawrhaqzaq khanqlanr-eu jeq jav laer siqnya-eu mirnae, Miqyaer-euq dawq aqdui-anr khanq taqlanr laer maeqnaeq laf-euq mae, arlawq. Nar Jarlif-euq lafkhoer aqdui yawqjawr navluf maqngeur nar yaerdawq yaerbof-eu lafkhoer aqdui yawqjawr navluf yagaq-eu khawf, khanq taqlanr laer yagaq-eu khawf, tiqjeq nav keuvle nar, tiqjeq nav pyeuflar nar khanqlanr-a le arlawq. Arlawq de. Aerma, tiqjeq nav pyeuflar nar khanqlanr-a, arlawq de. Aerkhawf nawq nae khanqlanr-eu khoer nae nawq-anr cawba nya mae laq? Nawq nae khanqlanr-eu khoer nae nawq-anr bibuq-ir nya laq? Maqbibuq-ir nya, arlawq. Nar teumirnae aqdui nae tsawrhaqzaq nae khanqlanr-eu teu-aq, khanqlanr maqlanr-eu khawf tiqjeq-iq gardanr maqtsoeq nga laer siqnya-eu mirnae khanq maqlanr-awq ghaq. Nar aqjox-aer janrlar, khanqlanr-eu teu Aqda Miqyaer-anr yadzawr naeq nga. Khanqlanr-eu teu Aqda Miqyaer-anr ya aer naeq nga. Khanqlanr-eu teu aqdui guiqlanq yashar nga. Arlawq de, aqdui Miqyaer-anr nuijan ya taqcoer nga. Aqdui Miqyaer-anr ya ghoe coer nga. Arlawq, maqngeur-eu taf nar, aqdui Miqyaer-anr maqghoe coer maqjan coer-eu taf nar, khanqlanr-eu jeq teu aqdui-anr taef javluf mae. Miqyaer lof-eu javluf nar, tiqjeq maqmr gar Miqyaer lof-eu javluf laer taef-aer nae-aq maqpyeuf ler-a de. Yawduq bawni aqdui aqjeq yajanr la? Guiqlanq yashar-eu, Miqyaer-anr ya jaceuq-eu, yaerdawq yaerbof zagui-awr ya narhaq-eu, khanqlanr-eu jeq-anr nae buq-ir nyani. Arlawq, khanqlanr-eu jeq-anr nae buq-ir nyani aqdui heulof-aer yajanr-eu mae. Teumirnae khanqlanr-eu jeq teu aqyawf yawf tov maqbyov-ir nya. Ngaeq-aer ngaeq par lanqlar-eu taef-a. Arlawq de, ngaeq-aer ngaeq par myaqlar-eu taef-a. Aerkhawf khanqlanr-eu jeq jav-eu mae laer, tsawrhaqzaq-euq daefzir-anr khanqlanr-eu jeq jav-eu mae laer Aqda Miqyaer siqnya-eu mirnae, aqdui-anr khanqlanr-eu jeq dawqtawvluf aqyawf-anr bi dzawrnaeq ni-euq gharduq hawr-eu, aqdui-euq gharduq aqyawf sharnoeq luf-eu mirnae, arlawq, Pirlirpiv-euq sanqbof deuvma 4 deuvzaq 6 hawr 7-eu lafkhoer maqaer, Beqtuvluv-euq sanqbof arlawq de deuvma 5 deuvzaq 7-anr maqaer, arlawq, Maqtaeq-euq sanqbof arlawq 6:27-anr maqaer, khanq taqlanr, khanqlanr-eu baqdanae nawq-euq zir tiqcav byanlarni tiqjeq tiqghaq-iq maqjanr nya laer arlawq nar, aqdui aerma khanqlanr-eu jeq khoer Miqyaer-anr dzawrnaeq-awr nae guiqlanq shar-eu nar, arlawq, aqdui maqnoeq dov coer-eu garkeuvni nuisar of-eu jeq za mae. Nuisar of-eu jeq Yeqsur Kali bosav naeqlaf mae, Yeqsur Kali bifnaeq laf mae. Arlawq de, aqdirmaf heugar tiq ghaq nav jawrlawq maqsiq, mirnan nan caev maf-anr bae fu fu jan gar ir-euq arlawq. Jawrlawq maqsiq arlawq de. Aerkhawf myav ghaq jawr mae, ngar khawf tiq ghaq ir-euq ma arlawq. Laqkhaq caer-eu jeq zar of lar ma arlawq de. Nuima muiq-eu jeq zar of lar-euq ma arlawq de. Nar-aer heu nga aqdui khanqlanr-eu teu maqaer naeq ni jawr-eu nar, ngaeq-aer ngaeq khanqlanr lar-eu mir-a. Khanqlanr-eu teu Miqyaer-anr dzawrnaeq-awr guiqlanq shar-awr Miqyaer-anr jaceuq-awr yaerdawq yaerbof gui-awr nae shar sawr ngae, aqdui khanqlanr-eu jeq tiqpov sar-aer tiqpov byovle mae, tiqpov sar-aer tiqpov awv-ir mae. Nar, nuisar of-eu jeq Yeqsur Kali-euq lafkhoer aqdui-anr bosav naeqlaf-eu mae arlawq. Teumirnae lafov tif arlawq de, lafov tif arlawq de, khanqlanr-eu jeq aqjeq aqjox-aer ghae-eu la laer, khanqlanr-eu jeq aqjeq aqjox ghae-eu la laer tif-anr nae, smr-anr keuvni aqdui tiqkawv lof-aer gui ghae ma arlawq de. Heugar khawf hawnya taef-a. Nawmaf pardmq khawf hawnya taef-a arlawq de. Teumirnae khanqlanr-eu-aq laer de, tiq nyiq smr, khanqlanr-eu-aq, za mawf-eu jeq maqza gar guv, maqmawr mawf-eu jeq yamawr gar guv-eu, nuizanq dawq-awr nuima maqsar-a. Khanqlanr-eu heu-aq, tsawrhaqzaq yawqghaq navluf daqluf-eu huiqdzaeq dzaeq-eu shaqzanq tiqjeq pyeuf-eu mae. Smr, khanqlanr-eu myaqmyaq ni-aq, tiqjeq maqngeur-eu gar, tiqjeq maqjav-eu gar, khanqlanr paq-aer maqghae-eu gar khanqlanr-eu mae. Oe-anr nae ngaq arlawq de. Khanqlanr-eu mirnae tiqjeq maqbi muiqdav lar nya-eu uqtaf, yawqha yawqha zawr coeq-awr deuq-eu jeq pyeuf-eu mae. Nawmaf-euq lafkhoer aqgeu ghaq khanqlanr-eu mirnae, yawqha-euq zir yawqha tiqcav manrlarni aqsurghaq janrnya-eu te. Ngaq, ngaeq, khanq ngaeq lanr nar, byov-ir-eu maqngeur-eu khanqlanr-eu jeq ngaeq-aer parjav-eu mae. Arlawq, teumirnae khanqlanr-eu jeq aqjeq aqjox-aer ghae-eu la laer narhaq taq nga lawr aqdui-anr arlawq. Garkawv uqdzan aqdui-anr khanqlanr-eu jeq aqjeq aqjox ghae-eu la laer narhaq taq-eu gar tif arlawq de. Dzawgeuf-eu tif arlawq, khanqlanr-eu-aq, za mawf-eu jeq maqza gar guv-eu arlawq, maqmawr mawf-eu jeq za mawr gar guv-eu, nuizanq dawq-eu, nuima maqsar aertaq nga. Arlawq, aqjeq mirnae khanqlanr-eu la laer narhaq nar, nawr za mawf-eu jeq lawr. Nawr za mawf-eu jeq. Teumirnae nawr za mawf-eu jeq hawr-eu nawr maqmawr mawf-eu jeq. Arlawq, nawq-eu daefzir lafkhoer maqmawr mawf-eu jeq. Arlawq de. Teu-eu baqdanae arlawq maqmawr mawf-eu jeq yamawr-eu mirnae, haeq heu guv-eu. Arlawr, nuizanq dawf-eu mae. Nar teumirnae nuima maqsar laer, teumirnae tsawrhaqzaq yamawf-eu heu maqdur ler-a de. Arlawr, yamawf-eu maqdur ler-a. Tsawrhaqzaq tiq ghaq tiqjeq yamawf-eu beu arlawr. Aerkhawf myaqmyaq ni, aqdirmaf heugar jawr-eu durler-eu jeq lawnmr-aq, arlawr, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr yamawf-eu maqngeur nar Sanqpaq Yeqsur yamawf-eu lawr. Arlawr, aqdirmaf gar oe-eu nawr yawduq baw ni Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr maqngeur nar Aqda Miqyaer yamawf-eu mirnae oe-euq nga. Nar tsawrhaqzaq tiq ghaq nar aqjeq yamawf la, pyurshuir yamawf-eu, arlawr, pyurshuir yamawf mae yawqghaq navluf maqyamawf-eu tiq ghaq maqjawr-a arlawr de. Aerkhawf tiq ghaq nar, zaqmiq aqbur tov taef-aer jawr-eu deuq-aq zaqyo aqli geufmawf-a nar ngeur mir-a laq? Yamawf-eu maqdur ler-a de. Nar zaqyo aqli taef-aer jawr-eu deuq-aq zaqmiq aqbur geufmawf-a nar, aer ma. Armyaq ghaq ngaq-euq miqzaq yawqyo li mqpuq nya nga laer armyaq ghaq khof jawr-eu maqsiq arlawr de. Ngaq-euq miqzaq zaqmiq aqbur mqpuq nya nga armyaq ghaq khof jawr-eu maqsiq arlawr. Yamawf-eu maqdur ler-euq baqdanae arlawr. Nar teumirnae yawqha geufmawf-eu jeq teu, yawqha yamawf-eu jeq teu, maqza gar guv-eu baqdanae khanqlanr-eu, nar nawr khanqlanr-eu baqdanae zanya mae laq? Maqza nya. Guiqlanq yawdzanr-euq baqdanae taef-aer zanya-eu taef mae. Nar nawr maqmawr mawf-eu jeq lawr. Nawr maqmawr mawf aqjeq jeq jav nya teu. Shigar maqmawr mawf-a lawr. Aqdui lo keudzir nae khawf muiq-ar, lo dzir nae khawf muiq-ar, garma-ir irgar lo tiq mawr cawqcawq tiq mawr coeqdzae lar jawrgar maqmawr mawf-a lawr. Taeq teu aqdui maqmawr mawf heu beu aqdirmaf-anr bi ghovshaw larni aer ma lawr lawr. Teumirnae aqdui maqmawr mawf aqdui daefzir-anr keuvle-eu jeq lawr. Tiqnan ngaqli aqnyir ghaq zaqguq guq lar-eu maeqsoq-anr arbof bi dzaw khoer-aq, lokeu ngawq-awr ghoflar ngaq le. Nar ngaq paeq aqyar ngae jawr-eu beu. Aqkhar lavganr nya lavganr ghoflar ngaq khoer-aq, aqyawf ghae-a aer ma. Maqngeur maqngeur yargmq larkeuv nar coeq-awr, kuirshaq pyaq heu coeq jov-awr heukeuv coeq tmq taq-awr, gur-awq maqgur gaq nya-awr uqyaer uqyaer. Nar cawq yar ngae ir-eu deuq nae uqmawr lar nae gur gaq le-aq, nawqli maqsiq nga ler, aqsur-aq maqsiq nga ler laer, yawqgar tiq ghaq ga nga ler laer, shirdaef shir teu teu teu-aer laer, maqmawr mawf-eu jeq yamawr-eu mirnae, arlawr nuima taf laer gaka. Aerkhawf ngaq paeq-a nar ngaq navmaqtser nuima huiq-a de. Ngaqli khoerlof-aer gakhaeq gakhoe laf-awr nae heulof teuv gar, ngaq-anr bae mawrdo dawqtaeq-awq laer aer-eu nar, aqyawf aqkuir tsov tae nae arlawr gov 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 gheu nar, khoertu irkeuv nar yawqjawr nav noeqmawr lar ngaqli-eu tu ga-euq mae lawr. Aqjeq mirghae maqsiq nuinoeq teu maqlav byov nya lawr. Tsawrhaqzaq nuima lafkhoer anr-ir taq teu maqlav byov nya lawr. Haer, uqyaer gha yaer ngae heugar irkeuv nar haer ngaqli-eu tu ga nar-euq mae lawr. Aqjeq mirnae tov noeqdov lar-eu maqsiq. Yeqsur-euq tsawrmyanr uqmov nae armyav pov bi yurdzae maqsiq. Yurdzae naeq-aq Yeqsur-anr tov hmq taqbi noeqdov naeq-a, tov hmq taqbi noeq lar naeq-aq. Aerkhawf noeqlar tov taqbi noeqlar-a. Teumirnae aqjeq mirnae khanqlanr-eu la laer aernar, zaqpaq-aer ghae-eu jeq, zaqmawf-eu jeq maqza gar guv-eu mirnae khanqlanr-eu. Aqdui daefzir-anr maqmawr mawf-eu jeq yamawr-eu, maqkeuvle khmq-eu jeq keuvle-eu mirnae khanqlanr-eu. Heu-euq baqdanae khanqlanr-eu mae laer. Aqlawq nar, aqheu gar bae aqjeq mirnae nga laer aer-eu nar, aqlawq, heu-euq baqdanae nuizanq dawq-eu maqngeur nar nuima shaqzanq dawq-eu, aqlawq, nuima shaqzanq dawq-eu heu nar aqjox ghae nga aernar, ardzaeq sharnoeq dzeur-eu mirnae, yuf-awq maqyuf khav-aer nga, hawdzaq-ir maqkuir nga. Maqyuf khavler taef-aer maqngeur, hawdzaq maqkuir, hawdzaq maqkuir mirnae ghaq maqanr nga. Nar ghaq maqanr-eu baqdanae jawrshar maqdov pyeuflar nga. Heugar aqduimaf aqkaq dawq nar nuizanq dawq-eu laer nga. Nar nuizanq dawq-eu laer aer-eu nar, maqpyeuflar-euq gar pyeuflar paq, maqkeuvle-euq gar keuvle paq laer tiqjeq maqngeur-eu gar nuizanq dawqdawq jawr nya-eu khoer lawr. Nuizanq dawqdawq jawr nya. Nar nuizanq dawq-eu baqdanae aqjeq aqjox pyeuf-eu la laer par aer-eu nar, aqlawq de, nuima maqsar, nuima maqsar lof doer tiqjeq maqjav lawr. Nawmaf nuima maqsar ni ghae haw maqlor. Nuima maqsar ni ghae haw taef yawqghaq navluf arlawr. Nuima maqsar-eu lof-aer coeq-eu deuq-eu tiqjeq maqjav nya. Arlawr de. Teumirnae nuima maqsar, teumirnae zamawf-eu jeq maqza, arlawr de, zamawf-eu jeq maqza gar guv-eu baqdanae, maqmawr mawf-eu jeq yamawr gar guv-eu baqdanae, nuima-euq shaqzanq dawq-eu baqdanae, nuima maqsar laer arlawr. Hawr nae nyiq dawq tiqdawq nar, arlawr de aqdui dzawgeuf-eu nyiq dawq tiqdawq nar, khanqlanr-eu heu-aq, tsawrhaqzaq yawqghaq navluf daqluf-eu huiqdzaeq dzaeq-eu shaqzanq tiqjeq pyeuf-eu mae. Ngeur mae. Tsawrhaqzaq daefzir-euq lafkhoer nae huiqdzaeq dzaeq-eu shaqzanq dawq, arlawr de, shaqzanq dawq-eu heu, arlawr. Teumirnae, haeq heu aerma tsawrhaqzaq shaqzanq dawq-eu aerma huiqdzaeq dzaeq-eu khanqlanr-eu teu, arlawr. Teumirnae yawqghaq nav-euq daefzir-anr khanqlanr-eu jeq jav mae. Yawcuiv yawmyaq beugar nae maqngeur-eu lawnmr-aq lawr. Yawqha-euq zaq zaqguq guq lar-eu artiv jawr ngae mar ngeur dzaeq. Khanq dae lanr mae lawr. Yawzaq law ngae lanr-eu teu-aq maqgar-a siq. Zaqguq guq lar ngae khanq par-eu lanr saef-a. Zaqguq guq lar ngae khanq par ya lanr dzaeq-a, arlawr de. Nar teumirnae khanqlanr-eu jeq taq yawqjawr navluf jav-eu mae. Teumirnae tsawrhaqzaq yawqghaq navluf daqluf-eu jeq pyeuf-eu mae. Tsawrhaqzaq yawqghaq navluf khoertav keuvle-eu jeq pyeuf mae. Tsawrhaqzaq yawqghaq navluf khanqlanr luf-eu mae. Teumirnae khanqlanr-eu taq huiqdzaeq dzaeq-eu mae laer aerlawq-anr khawf aqdui tiqjeq-aer siqnya. Sanqpaq Yeqsur-aq, aqdui khanqlanr-eu taf-aer huiqdzaeq-eu ghaq Sanqpaq Yeqsur-a laer lawr. Teumirnae aqdui khanqlanr-eu jeq aqyawf-anr dzawrnaeq-awq. Yeqsur-anr dzawrnaeq-awq. Yeqsur-anr ghoe-awq. Nawq-euq khavbaev teu, nawq-euq nuima-euq shaqzanq teu, Yeqsur-anr dzawrnaeq-awq. Yeqsur tiq ghaq taef-aer aqdui khanqlanr-eu jeq-anr nae bibuq ir nya-eu mae. Smrdawq tiqdawq, khanqlanr-eu myaqmyaq ni tiqjeq maqngeur-eu gar, tiqjeq maqjav-eu gar, khanqlanr paq-aer maqghae gar khanqlanr-eu mae. Teumirnae tiqjeq maqngeur gar keuvni khanqlanr lanr-aer jawr nya. Maqngeur nar, aqdirmaf laer, aqdirmaf yawqghaq nav shernoeq heu maeq heu. Nawr tiq ghaq paq-anr garkawv jav-awr, khoerghaq keuv nawq nae tiqjeq paq garkawv jav-eu nar, khoerghaq aqjeq janlar law maqsiq laer nawr khanqlanr nae noeqguv luf-aq. Nar aqdir aernar, nawr noeq-eu khoerghaq nawr noeq-eu lof khoerlof maqnoeq-a nar, nawr noeq lof maqnoeq-a. Aerkhawf khoerghaq khoerlof janlar paq, khoerghaq khoerlof-aer janrkhof lar paq, khoerlof mrkhof lar paq, yawdoer janrnaeq lar paq, tiqjeq mq gar noeqguv noeqguv jawr nya-eu khoer nar, aqdir nar khoerghaq ngaer-euq lawq maqsiq lawr. Dzeur-ar ngae nawnyaf cae-euq khoer, dzeur-ar ngae nawnyaf nymrkaq taf gar cae-euq khoer, dzeur-ar ngae nawnyaf daema yawkaq cae-euq khoer lawr. Dzeur-ar ngae or yarkaq-anr cae-euq khoer lawr. Nawr noeq lof maqnoeq paq lawr khoerghaq. Nar teumirnae aqdui nawq-anr keuvle-euq jeq, nawq-anr pyeuflar-euq jeq baf uiq taq-awr nae tiqjeq maqngeur gar keuvni khanqlanr lanr-aer jawr nya-eu mae laer tiqjeq-iq maqjav gar aqdir aernar lawr. Hawr nae oeqdawq tiqdawq, khanqlanr-eu mirnae maqbi muiqdav lar nya-eu uqtaf, arlawq, yawqha-anr yawqha, yawqha-anr yawqha zawr coeq-awr deuq-eu jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae Lurkaf-euq sanqbof deuvma 12 25 lafkhoer aertaq-euq, arlawq de, nawmaf-euq lafkhoer aqgeu ghaq khanqlanr-eu mirnae, yawqha-euq zir yawqha tiqcav manrlarni aqsurghaq janrnya-eu. Maqngeur nar aqdirmaf-eu gar jawr-eu deuq, ngar khanqlanr nae ngaq-euq ngar tiq yar khof daefle laer janrnya mae laq? Maqjanr nya-a lawr. Maqjanr nya-a lawr. Teumirnae khanqlanr nae zir manrlar nya lawnmr-aq tiqcav taef-aer maqngeur-a lawr. Ghawqmya cav bi manrlar nya nawr-aq, aer ma. De, Jarlif-euq lafkhoer Sanqpaq Yeqsur aer-eu aqdui khanqlanr-eu jeq baqdanae yawqha-euq zir tiqcav tiq ghaq maq lavmanr nya laer nga. Khanqlanr-eu teu-aq zir lavmanr-eu maqngeur. Khanqlanr-eu teu-aq zir nymr ir-eu taef mae. Ngeur mae laq? Arlawq de, nuinoeq shaq-eu baqdanae khanqlanr-eu maqyuf khavler-eu baqdanae, arlawq, uqduq ghawq pyur lar shaw mir-a taef, arlawq de, uqduq khawf pyur lar shaw mir-a, arlawq, mawq ir-eu yawkawr, arlawq de, zir khawf yawnymr, arlawq de, teumirnae tiq ghaq-iq maqjanr nya laer, arlawq. Hawr nae ngaq dawq tiqdawq, khanq ngaeq-aer lanr-eu nar byov ir-eu maqngeur, khanqlanr-eu jeq parmyaq dzaeqlar-eu mae. Arlawq, teumirnae khanqlanr-eu jeq-aq bi byov ir-eu maqngeur-a, arlawq, myaqlar. Teumirnae uqshoe ardanqbae ngae khawf aer-eu maqlawr, khanq taqlanr laer aer-eu teu-aq, tiqjeq-iq taqshar noeq, tiqjeq-iq bawqtov taqtov, tiqjeq-iq arpyar daq taqdaq, tiqjeq-iq taqmr taqshar laer aermawf-eu maqngeur-a laer, arlawq, nawr mrnya-eu jeq nawr mr-awr nae, nawq-euq ngaq-euq daefzir lafkhoer khanqlanr-eu jeq jav nar, Aqda Miqyaer-anr dzawrnaeq-awr guiqlanq shar-awr, Miqyaer car-awr jaceuq-awr, yaerdawq yaerbof gui-eu baqdanae aqdui-euq daefzir-anr khanqlanr-eu jeq byov ir nya-eu mae. Teumirnae lafov arlawr, lafov khanqlanr-eu aqjeq aqjox coeq-awr deuq-eu la laer arlawr de. Khanqlanr-eu aqjeq aqjox coeq-awr deuq-eu la laer aqduimaf haw-ir ma arlawr de. Pantsaq maqsiq, maqpantsaq maqsiq, maqsiq-a nga arlawr de. Nga-aer arlawr de. Teumirnae khanqlanr-eu aqjeq aqjox coeq-awr deuq-eu la laer nar, tiq-anr nae ngaq-anr keuvni tiqkawv lof gui ma aqduimaf arlawr de. Tiq, nyiq, smr. Nuima maqsar nuinoeq maqshawr-aer mandaeq ni ghae-eu mae. Dzaqnyawq dawryaef-eu jeq pov, mqmav nar, uqduq nar, dartsuif nar, hawq dzaq-eu maqkuir, nuinoeq yagar gar-eu maqnaqler nya. Maqtoeq toeqlar, arpyaq pyaq-awr jawrsar maqdov, nuima tsawq-eu yawkawr, nuizanq dawq-eu ghaqnaq maqza laer aertaq nga arlawr. Teumirnae khanqlanr-eu aqjeq aqjox-aer coeq-awr deuq-eu la laer aer-eu nar, nuinoeq maqsar-eu arlawr. Nuinoeq maqsar-eu taef-aer, nuima maqsar-eu taef-aer maqngeur-eu, nuinoeq khawf maqshawr-a. Mandaeq ni ghae-eu mae. Haeq heu khanqlanr-eu jeq jav-eu nar, aqdui nuima maqsar-eu taef-aer maqngeur-eu, nuinoeq khawf maqshawr pyeuf-ir nga. Ngaq daefzir keuvle-eu ha khoerngae khoerjeq janr-eu khoer keuvle-eu paq nya. Ngaq daefzir pyeuflar-eu, ngaq da ngaq ma maqngeur nar ngaq piq ngaq bawr zir-anr tiqjeqpaq janr taq-eu khoer jav-eu paq nya. Maqngeur nar, khoerngae ngar Miqyaer teunav nav-aer maqjan ngae, arlawr de. Nyirpaq nae bi haw ir-euq nmr khoer ghae-eu paq nya. Kharngeur-eu jeq, nuima maqsar baqdanae, arlawr de, nuinoeq khawf maqshawr pyeuf-ir nga. Arlawr, Miqyaer cawba nya mae, Sanqpaq Yeqsur cawba nya mae, yawshawr saflar sheuqghae nya mae laer maqnoeq dovler coer ni aerma, mandaeq ni arlawr de. Mandaeq ni khoerlof ghae-eu mae. Nar, nuima maqsar-aer nuinoeq maqshawr ni mandaeq ni pyeuf ir-eu nar, nyiq, arlawr de, dzaqnyawq dawryaef-eu jeq pov mae laer, arlawr. Nuima cawv nar jirbaq dawr-a-aer, arlawr de. Nuima cawv nar yapir dawr lawr, arlawr. Mirnan nan tiq ghaq aer mae nga. Uqtsoeq teu nar tsoeqtsoeq aqjeq-anr saqle saqla-awr, yapir pir nav-aer bae-eu khoerjeq saerpur naeq-aer lafkhoer dawv-anr nae miqdzaq dzaepuiv nae dzaq nar sar-awq laer taq-aer mae saqla-awr laer. Nawr taqler taef-aer hawq ngar nmr maqtaqler yar yawduq baw ni laer naeq-a. Aerma maeqbawq bif-awq maqngeur jeq-aer dov bar bif lar-aq taq-a lawr. Aerma maeqbawq bif-awq maqngeur jeq. Aer uqtsoeq teu nar tsoeq nar hoyar ir haw lawr saqla-awr laer khaer nmr-awq maqgar. Arlawr, de sarsuq ni yapir pir nav yapir jmq zeur nae saerpur naeq-aer puiv-eu nae dzaeluf lef nar ur tav laer taqler mae aer-a dawq. Tov-aer ma aqyawf jeq janr nav nar shaq maqsiq khoer-a lawr. Aqyawf khawf nga lor tsoeq kur kur shaq mae nawq khoer-aq. Arlawr, de teumirnae nuima cawv khanqlanr-eu jeq jav nar jirbaq dawr. Dawryaef mirnae khoerngae tiq ghaq gheu maqnoeq mirnae yawsar nga lawr. Nar dawryaef-awr nae shaqzanq khoer bingaer laer dawr nae nar dawr saq-ar nae, ni shawq uqduq nar nga nar ghanr tiq mae. Haer maqlu maqlav nyani aer ma. Ngeur baq par jir uqduq par nar caw nga khoer. Arlawr, yapir par dawr-ir, arlawr, kharngeur-eu jeq dawr, arlawr. Teumirnae tsawrhaqzaq myaqmyaq ni khanqlanr nae nuima maqsar nuinoeq maqshawr ni pyeuf ir-eu nar, aqgeu jeq dzaq-awr nae khanqlanr-eu jeq-anr byov ir la? Aqgeu jeq dawr-awr nae nuima sarlar la? Aqgeu jeq dzaq-awr nae nuima-anr muiq la laer khoer sharpov-aq. Aerkhawf aqdui tov maqya sharpov-aq, arlawr de. Nuima ngaeq-aer maqsar nar ngaeq-aer Miqyaer-anr guiqlanq yashar, arlawr de. Nuinoeq ngaeq-aer maqshawr nar ngaeq-aer Sanqpaq Yeqsur iqbax yashar pyaeq-a. Jirbaq pov-ir maqngeur-eu, yapir pir nav pov-ir maqngeur-eu. Aqngar yapir pir nav kur maqsiq nya-euq beu lawr. Uqshoe-aer tseuv hawr-eu aqpiq piq nav jawrgar cav-anr nae dovlar-eu mir-aer aqciv maqgar mir-a aer deuq. Garma can khawf yawr pyar nya, dawqdzmr khawf yawr pyar lar nya laer. Aqpiq piq nav laer aer-aq, nymr siq-ar nga. Ya pirpir nav dawr gar aer lawr nga le. Marmar pirpir nav jawrgar ir nae, hawmawr lmqmr bi nawq-awr nae uqduq lar gar aer nya-aer dur beuq nga. Maqngeur law hawr nga lof nar arlawr de. Maqngeur law hawr nga arlawr de. Nar teumirnae, nar, aqdui heu uqshoe aer-eu lof-aer nuima maqsar, nuinoeq maqshawr nar, nuima maqsar nar guiqlanq shar-awq arlawr, Jarlif gui-awq, Miqyaer-anr jaceuq-awq. Nuinoeq maqshawr nar khawf iqbax sharpyaeq-awq Miqyaer-anr arlawr de. Ngaq-euq nuinoeq heu maqtsaq nya Miqyaer-or, ngaq-euq nuinoeq heu lavpar naeqlaf-awq laer, ngaq-euq nuinoeq heu lavshuif naeqlaf-awq laer, ngaq-euq nuinoeq heu nawq-eu dawq-anr lavtsaq naeqlaf-awq laer, mqmav nar, uqduq nar, dartsuif nar, ya pirpir nav dawr dzaw-eu deuq myaqmyaq ni aqjeq laer daeqlaef-aer siqnya ma nawmaf. Mqmav nar-eu mirnae dawrdawr shaq-eu nmr aer mae. Mqmav nar-eu mirnae, shmrner bi nawq ir-euq khawf maqtaqler-eu mirnae, ya pirpir nav dawr nar civ maqgar mir-a laer dawr-euq nmr laer. Arsaq saqlar ngae-aq, dawr dzaw shaw-awr arlawr. Or, mrcaev-aq, yapir dawr deuq-anr yaeqbawq sawrluf aer gar dur nya arlawr de. Yaeqbawq sawrluf aer jeq pyeuf-eu maqngeur arlawr de. Iqbax taqtaq naeqlaf arlawr de. Nar teumirnae, mqmav nar, uqduq nar, dartsuif nar arlawr, hawq dzaq-eu maqkuir arlawr, nuinoeq yagar gar-eu maqnaqler arlawr. Haeq heu khanqlanr-eu baqdanae, dzaqnyawq dawryaef-eu jeq dzaq-awr par dzaqnyawq par dawryaef ghae nar, mqmav nar-iq maqsiq lar. Yapir paqlar nar kharngeur jeq nar gha nar, mqmav nar uqduq nar, khoernav maqtser-a nuima maqsar nuima suqsaq arlawr. Khoernar nuinoeq yagar gar nga nar, nuinoeq yagar gar aer ma. Ardzaeq dzaqdzeur ardzaeq dawrdzeur-eu nar, daqnoq tarhar aqyawf maqnyaef khawf daqnoq ngar nyaef-a nga laer caev-eu lawr arlawr. Tarhar ngaq-anr taeq-ar nga laer caev-eu lawr arlawr. Ardzaeq dzaqdzeur-awr nae nuinoeq yagar gar-eu khoer maqngeur gar keuv noeqkeuv nga khoer arlawr de. Maqngeur gar keuv sharnoeq keuv nga arlawr. Nar teumirnae, haeq heu khanqlanr nar aqdui aqjox yajanr-eu la laer, nuinoeq yagar gar-eu taef-aer maqngeur-eu, martoeq khawf toelar, arpyaq khawf pyaqlar, jawrshar khawf maqdov arlawr. Nuima tsawq-eu yawkawr arlawr de. Shaqzanq dawv ghaqnaq maqza arlawr de. Tiqjawr-iq yawshar maqof khanqlanr-eu baqdanae arlawr. Hawr nae laf-eu arlawr, laf-eu arlawr de. Tiq-anr nae kof-anr keuvni smrdawq tiqdawq, aqjeq jeq mirnae khanqlanr-eu jeq jav-eu la laer, aqjeq jeq mirnae khanqlanr-eu jeq jav-eu la laer heugar kof dawq arlawr, aerkhof naeqlaf-eu nga. Aqjeq-eu baqdanae khanqlanr-eu jeq jav la, aqjeq mirnae khanqlanr le laer narhaq gar aerkhof-eu keuvdawq heu, tiq-anr nae kof-anr keuvni tiqkawv lof-aer gui ma lawr de. Tiq nyiq smr. Maeqhu paw-euq garkawv maqsiq nya-eu mirnae, nyiq, mirtsaq-euq khoertav khanqlanr-eu jeq baqdanae, smr, yawdaef daef-eu khavbaev baqdanae, arlawr, oe, puq haw mawr haw-eu jeq baqdanae, ngaq, yawqhar yawqha dawqpaeq taq-awr daef-eu mirnae, kov, naeq-eu sanqpaq-euq jaqmyawf myawf-eu mirnae, arlawr. Teumirnae khanqlanr-eu baqdanae laer arlawr. Teumirnae maeqhu paw garkawv maqsiq nya-eu arlawr. Maqtaeq-eu sanqbof 6 arlawr 33-anr arlawr, arjeq 34-anr arlawr de. Maeqhu paw garkawv maqsiq nya mirnae khanqlanr-eu. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur aer-eu nar, nishawq-eu gharduq khanq taqlanr aer nga. Nishawq-eu gharduq nishawq javluf mae laer. Teumirnae nishawq-eu gharduq maeqhu paw-euq garkawv-aq tiq ghaq-iq maqsiq nya. Aqjeq aqjox pyeuflar-eu teu-aq, arlawr. Aerkhawf aqdui bawqtov tov taqnya-eu taef mae. Aqdui sharnoeq taqnya-eu taef mae. Arlawr de. Aqdui tsawrhaqzaq nishawq-eu gharduq taef-aer maqngeur, 10 khof-eu gharduq, 10 khof-eu gharduq taef-aer maqngeur, 20 khof-eu gharduq, nawq-euq zirzir lan-eu gharduq khawf bawqtov tov taqnya mae, arpyar daq taqnya mae. Aerkhawf nawq nae bawqtov tov-eu, nawq nae arpyar daq-eu lof-aer bipyeuf ler nya-eu ghaq Miqyaer mae. Teumirnae maeqhu paw-euq garkawv taq tiq ghaq-iq nawq nae bawqtov tov taq-euq nga laer-aq, nawr maqaer tsaev nya tiq yar bawse. Nawr maqsiq jir nya tiq yar bawse. Nawr bipyeuf mawf-eu lof-aer maqpyeuflar nya-eu jeq jav. Nawq nae noeqtaq navmaqtser bipyeuflar nya-eu jeq khawf jav nar, nawq nae noeqkeuv-eu gar taef maqngeur-eu, nawq nae noeq-eu navmaqtser bipyeuflar nya-eu jeq jav. Nawq nae noeqhuiq taq-eu lof-aer maqpyeuf lar nya-eu jeq khawf jav. Teumirnae maeqhu paw-euq garkawv maqsiq nya-eu mirnae khanqlanr-eu mae. Nar maqsiq nya-eu nar aqjeq janr par lanr-eu nae, aqyawf nan-eu gharduq aqyawf khanqlanr-eu jav mae. Aer-eu Sanqpaq Yeqsur-aq, nishawq-eu gharduq nishawq khanqlanr-eu jav mae laer. Teumirnae yawqnan nav-euq gharduq khanqlanr-eu jeq jav-eu mirnae, nishawq-eu gharduq iqnan aqdui khanq maqlanr danr nya. Bawqtov tov nya-awr arpyar daq nya-eu khoer taef mae. Aerkhawf arnavni bipyeuf ler-awr arnavni maqbi pyeuf ler-eu khoer-aq, aqdui guiqlanq shar-awr aqdui guiqlanq shardawq-awr nae khawf ir-eu jeq pyeuf-eu mae, arlawq. Hawr nae nyiq kawv tiqkawv mirtsaq-euq khoertav khanqlanr-eu jeq baqdanae, arlawq de. Bar shar pyeuf ma arlawq de. Lurkaf-eu sanqbof 21 arlawq 34 lafkhoer, khanqlanr-eu jeq baqdanae, khanqlanr-eu jeq jav-eu baqdanae, arlawq, jirbaq dawryaef khanqlanr-eu jeq, arlawq, nar-aer heu khanqlanr-eu baqdanae, mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu khanqlanr-eu baqdanae jirbaq dawryaef lar, jirbaq dawryaef taq khanqlanr-eu khoer byov ir-eu maqngeur, parkaf dzaeq ir-a laer, arlawq, nuinoeq parkaf dzaeq ir-a laer, par noeqshaw dzaeq nya lar-eu maqngeur, parkaf dzaeq ir-a laer heulof-aer aertaq-euq mae. Teumirnae mirtsaq khoertav heu-aq khanqlanr-eu jeq jav mae de laer, nishawq aqjeq yadzaq-awr, sarpaeq nan zaq-eu kar teu poeq aqjeq yabif la laer, yataf tser arsiq-anr lodav taq-euq aqjeq yur nae yabif ir la laer, mirtsaq khoertav yawdaef daef nga khanqlanr heu jav nga. Arlawq, tiqghaq tiqjeq jav nga. Arlawq, tiqghaq tiqjeq jav-eu nga. Arlawq de, tiqghaq tiqjeq jav-eu mirnae, nar heu-euq baqdanae khanqlanr luf-eu mae, khanqlanr-eu jeq jav-eu mae laer, arlawq. Hawr nae smr yawdaef daef-eu khavbaev-euq baqdanae, arlawq, Lurkaf-euq sanqbof 10 arlawq de, 39-aer nae 42-eu lafkhoer, Maqta hawr-eu Maqli aqnyaf nmr, arlawq, khanqlanr-eu jeq jav mae. Arlawq de, Maqta hawr-eu Maqli aqnyaf nmr aer ma. Yawmuiq paq-aer nar Sanqpaq Yeqsur-anr bae hawq kur dzaq mae, aqyawf paeqzaq, arlawq de, hawq kur dzaq-euq mae. Aerkhawf, Maqta ghaq dzaqdzaq dawrdawr khanqlanr-aq, Sanqpaq Yeqsur aqyawf paeq arnymr-anr naqlar-euq mirnae, yawmuiq paq-aer jan kuir-awr hawq mr dzaqsaq yawmuiq par ghae-awr hawq nymr yawmuiq par janr bidzaq-eu nae, haer mr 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 nya laer-aq, nuima mr paer taq-awr nae, Sanqpaq Yeqsur jawrgar sarsuq cancanr lar-awr nae, Sanqpaq Yeqsur maeqlar-aq laf khoer daeqlar-aq laf nawmaf-aer maeqlar-aq laf. Maqta Sanqpaq Yeqsur maeqlar nga deuq. Yeqsur-eu nawr, ngaq aqnyir teughaq-anr aernaeq-eu maqsiq nya nawr laer, ngaq-anr cawba ir-awr laer khaernaeq-awq lawr laer. Aqduimaf Kalizaq zawq-eu jir-anr Maqta lof-aer daef jawr-a de nawr. Maqta jawrganq-a. Aerkhawf nawmaf pur-eu jawr maqsiq lawr. Guiqlanq shar-eu jer aernar, heugar hawq mr gar, heugar hawq nymr janr-eu gar, heugar daef jawr jir-awr guiqlanq shar ngae-aq, armyav ghaq daef jawr-a heugar. Saqlaq nae armyav ghaq jawr-a. Tser ghaq jawr byan nar guiqlanq huiq-a ze. Dawqcar car khoer Aqda Miqyaer jawrgar jawrpar gaq keuv nya tiq artir ghaq deuq maqcar gaq nya-eu. Aqjeq mirnae, hawq nymr jawr kuir nae bidzaq le laer khanqlanr-eu baqdanae, arlawq, tawqjuq pae nymr guiqlanq shar ler-a, awr daefnyir kuir maqngeur nya laer bidzaq-eu laer, arlawq. Teumirnae Maqta lof-aer daef jawr-a le, arlawq. Teumirnae Maqli lof-aer ghae-eu yabi myaqlar. Sanqpaq Yeqsur-euq dawqpae jawr nae Miqyaer-euq dawq nar-euq. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur aernaeq mae, Maqta-or, Maqta-or, nawr kharngeur jeq-anr khanqlanr luf nga. Maqli-aq yawmuiq jeq tsergeuf-eu mae, aqcawq maqluv dov nya-eu jeq laer. Teumirnae aqjar taqmr aer maqngeur de. Guiqlanq shar aryamq maqkeuv lar khoer mr-awq lawr. Guiqlanq shar aryamq maqkeuv lar khoer maqmr gar nae guiqlanq shar aryamq-anr naqli arlaf tav laer baqda nar khoer ba aqcawq nae mrsaef lef-eu gar aqzaf boeq-eu gar aqkuiq tsawq ir-eu ngar aqjar mr ir la laer arlawq de. Khoerdeuq-aq maqgar siq, tiqdeuq-anr jaeq shaqtaeq pov ir-a nar shaqtaeq khoerngae yaq-anr shaqtaeq pov ir tiqdeuq jawr-a khoer. Aqcawq khoer ba miqsmr laev mrsaef-eu deuq-aq shaqtaeq maqpov-eu gar. Buqsaq lavlaeq tawqter ban jar ghae-aer oe-awr nae shaqtaeq pov le-eu. Aqyawf mawrdo shaevdzeuf-eu hawnar aqjav mr-eu lof-aer maqdur ni lawr, terloq ni yawr par jar ghae-aer oe-awr nae, khoer ba shaqtaeq pov ir-anr ghaq. Teumirnae aqdui Mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu khavbaev-eu baqdanae khanqlanr-eu mae. Mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu yawqghaq nav-euq yamr dzaq yakhawf dawr mae. Maqmr gar maqya dzaq ya lawr. Yawqghaq nav-euq yamr dzaq yakhawf dawr nae yapov dzaq yapov dawr mae. Aerkhawf guiqlanq shar-eu aryaq-anr, Miqyaer-anr jaceuq-eu aryaq-anr, Miqyaer-anr uqduq tanq-eu aryaq-aq, aqdui khoerlof-aer janr-eu maqtsaq-a, maqtaq khoerlof-aer janr-eu maqtsaq-a. Jeqhu nae laeqhmq dan taq lawr, kurle laer nar, bidzaq le laer nar, arlawq. Haeq heu aerma aqdui khanqlanr-eu baqdanae, khanqlanr-eu jeq jav-eu baqdanae Miqyaer-euq dawq yawpar-aer maqnarhaq nya maqtaq arlawq de. Aqyawf dzaqdzaq dawrdawr hawq mr zarsaf ghae-eu paw taef-aer arlawq, 99% bi ir nga arlawq de. 99% bi ir nga aqyawf hawq mr-eu hawq nyoer janr-eu paw, Sanqpaq Yeqsur nae aer cawqcawq-anr hmq-aq byov tsaev-awr, Sanqpaq Yeqsur nae aer cawqcawq hmq-aq byov tsaev-awr nae arlawq de. Nar teumirnae heu aqdui yawkhav khar yajanr mae. Yawqghaq navluf maqmr gar maqya dzaq, yawqghaq nav yamr mae. Aerkhawf ya tserpav aryaq arlawr arlawr teu-eu baqdanae khanq taqlanr laer arlawq. Hawr nae oeqdawq tiqdawq puq haw mawr haw-eu jeq baqdanae arlawq. Aqjeq mirnae khanqlanr-eu la laer nar, dzeurlar ngae uqshoe ngar ngaqli-euq garkawv ja ma lawr. Nar aqdirmaf khawf jav taef-a arlawq de. Puq haw mawr-eu jeq jav baqdanae khanqlanr. Nawmaf ngaq lof ghae maqsiq arlawq. Ngar yarsaq-anr arjir beuv-ir laer ir ngae, iqnav khoergar irkeuv ngae tsawqpuv arlawr mawr-eu taf nar yawqjawr navni dovlar. Arlawr jawrjeq-a le ta laer. Nawmaf tov ghae mir-a laq? Puq haw mawr haw-eu, yawdoer teu tiqpov mawr haw-euq taf nar yawqjawr navni dovlar arlawq. Khoergar can tsaev ngae aqbawr khoerjuq paeq-a aqkuiq kuq nae bi kawf lar yawqjawr nav aqkuiq tsaev nar noeq dovlar arlawq. Aqkuiq kawf lar jeq-a le ha laer. Teumirnae haeq puq haw mawr haw-eu jeq jav nar, khoerlof pyeuflar paq-a. Arlawr tiqpov mawr-eu nar aqdui khoer tuvkhav ir tsaev ngae, arlawr jawr-eu jeq-a laer haw mir-a lawr arlawq de. Aqbawr khoerjuq paeq-a aqkuiq nae bi kawf haw nar keuv khoerjuq paeq aqkuiq yawkhav jawr-a. Maqnoeq dov-ar ya nawmaf. Noeq dovlar arlawq. Teumirnae puq haw mawr haw-eu jeq jav-eu baqdanae aqdui khanqlanr-a. Khoerngae povlof-aer khoerlof pyeuflar paq. Khoerngae povlof-aer khoerlof keuvle paq. Khoerngae povlof-aer khoerlof jav-eu paq laer arlawq de. Haeq heu-eu baqdanae khanqlanr-a arlawq. Hawr nae ngaq jeq tiqjeq, yawqha yawqha dawqpaeq taq-awr daef-eu mirnae arlawq. Aqjeq mirnae khanqtanq navnav lanr la laer nar, yawqha yawqha dawqpaeq taq-eu, Miqyaer-anr khawf maqtaq peu, Sanqpaq Yeqsur-anr khawf maqghoe peu, saqlaq mae ngar ngeur-eu maqsiq lawr maqngeur-eu maqsiq lawr teu beu. Ngaq tav jeq par dzaeq la. Ngaq tav jeq par dzaeq la. Ngaq tav jeq par dzaeq la, ngeur-eu maqsiq lawr maqngeur-eu maqsiq lawr, ngeur gar aer maqsiq lawr teu beu saqlaq beu laer. Teumirnae yawqha yawqha dawqpaeq ardzaeq taq dzeur. Arlawq de. Yawqha yawqha dawqpaeq ardzaeq taq dzeur-awr, yawqha yawqha ardzaeq noeqhuiq dzeur-awr, yawqha yawqha ardzaeq ciqpoeq dzeur-eu nar, arsaq saqlar ngae yawqha tiq ghaq taef-aer dzaeq lar. Cawq mawq baw pyeuf-a. Yawqha tiq ghaq taef-aer pyeuflar de. Teumirnae tsawrhaqzaq arnavni nya-awr, yawqha yawqha dawqpaeq taq-eu teu aer ma. Miqyaer-anr dawqpaeq yataq-a, Sanqpaq Yeqsur-anr dawqpaeq yataq-a. Aqjeq mirnae nar arsaq saqlar ngae yawqha tiq ghaq taef-aer pyeuflar. Nya ma laer maqgar ma, khar boe ma, ngar shif ma naq ma laer. Ngaq paeq aqbawr tiq ghaq gar jawr-a. Maernmr yawmyaq nga, aqyawf paeq maernmr yaef maernmr jawr-a nae. Nardov deuq nae daeq nga lawr aqnyir ghaq. Arzaq nawr-aq doer laer aqnyir nyir le mqbaw ni tiqjeq shif ma maqnaq nga li li-eu nawr-a. Shif ma laer naq-a, ngar yaef ma naq-eu laer aer-eu jeq dov. Nawmaf ardov deuq-aq shif ma ngeur maqnaq-eu, ngar yaef ma naq le-aer lmq-a jeq dov. Haeq heu nga yawqha yawqha dawqpaeq taq nar, arlawq de, aqcawq nae shif ma maqnaq nga laer daeq nar, shif ma taef-aer maqngeur ngar yaef ma naq le laer caelar-eu arlawq de, yaef ma naq laer caelar-eu arlawq. Teumirnae aqdui yawqha yawqha yanoeq tmq mae laq, yanoeq tmq taef-a. Arlawq, yawqha yawqha yanoeq tmq mae laq, yanoeq tmq taef-a de. Yawqha yawqha dawqpaeq yataq-eu jeq khawf jav taef-a. Aerkhawf nawq-anr taf-aer dzaeq-eu Miqyaer jawr-a laer maqya ngaer-a. Nawq-anr taf-aer dzaeq-eu Sanqpaq Yeqsur jawr-a laer maqya ngaer-a. Nawq-anr taf-aer dzaeq-eu Yawshawr Saflar jawr-a laer maqya ngaer-a. Yawshawr Saflar aqdui-anr sheuqghae mae arlawr de. Aqdui-anr maeqnaeq laf mae arlawr de. Muiq-eu shawr-eu Yawshawr Saflar teumirnae, yawqha yawqha dawqpae taq-eu ardzaeq dzeur-eu nar maqmuiq-a arlawr de. Yawqha-euq seqleq khanqsaer dovlar, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer maqngeur-eu. Tawvlov nar, tiqnan khanqlanr-eu jeq javlar, yawqha yawqha dawqpae ardzaeq taq dzeur-eu nar arlawr. Hawr nae khofdawq tiqdawq naef-eu sanqpaq jaqmyawf myawf-eu mirnae arlawr. Aqjeq mirnae khanqlanr-eu jeq jav-eu la? Naef-eu saqdaq jaqmyawf myawf-eu mirnae, Miqyaer-aq ngeur mae, naef saqdaq maqngeur-a aer beu arlawr de. Miqyaer-aq tsaq mae, naef saqdaq maqtsaq-a aer beu. Miqyaer-aq muiq mae, naef saqdaq maqmuiq-a aer beu-awr nae, Miqyaer-aq yaerdawq yaerbof dzawrler-awq laer kur beu, naef saqdaq mr tsaq pov-aq maqdan jeq nga-aer yawqpov yawqdzawq-ir beu. Naef saqdaq lof-aer nga lawr. Teumirnae aqdui mirtsaq khoertav daef heu myaq myaq ni naef-eu saqdaq aqdui-euq lafkhoer jawr gar mr-eu baqdanae khanqlanr-eu jeq jav-eu nga. Khanqlanr-eu jeq jav-eu nga. Teumirnae naef-eu saqdaq yawmuiq yawjaq jeq mr-eu nar, tiqpawf-iq nuikhanr maqshir-a. Aerkhawf aqdui-euq Sanqpaq Miqyaer yawmuiq yawjaq jeq mr-eu gar laqkhaq caer-awr nae jaceuq mae. Yawmuiq yawjaq yawqjeq navluf-anr bimr ni aqyawf ghaq bifluf mae. Aerkhawf naef-eu saqdaq nar, lavtsoeq luf-eu mae. Tsawrhaqzaq-anr lavshaq lavzanq-eu gharduq arlawr de. Khoerpaw pav arlawr de. Khoerpaw pav. Khoerpaw pav khanqlanr-eu jeq-anr aqjox-aer ghaqler nya-eu la? Arlawr, khanqlanr-eu jeq-anr aqjox-aer ghaqler nya-eu la laer oeqdawq tiqdawq arlawr. Teumirnae tiq-anr nae nyiq-anr keuvni guima dirmaf tiqkawv lof-aer arlawr de. Tiq, nyiq, smr, tiq. Iqbax sharpyaeq-awq. Jan-eu nuima maqanr-aer, mr-eu shar-eu dawqtawvluf iqbax mae. Nyiq, guiqlanq shar-eu tsaq mae. Tiqjeq-iq khanq taqlanr, guiqlanq shar, jaceuq jaceuq-aer shar-awq laer aertaq-euq mae. Arlawr de, jaceuq jaceuq-aer shar-awq laer aertaq-euq mae. Teumirnae khanqlanr-eu jeq-anr aqjox janr nae ghaqler nya-eu la? Naqpav tiq, iqbax sharpyaeq-awq. Heugar aertaq nar iqbax sharpyaeq-awq. Aerkhawf aqdui iqbax sharpyaeq ngae maqaer, Miqyaer-anr guiqlanq shar shar iqbax sharpyaeq ngae maqaer, jan-eu nuima maqanr ni mr-eu shar-eu-aq, dawqtawvluf iqbax mae laer, Lormav-euq sanqbof deuvma 14 deuv-aq 23 aertaq nga. Jan-eu nuima maqmr ni, aqcawq khaer-eu mirnae iqbax ya sharpyaeq mae, ngar Jarlif guimawr-euq mirnae iqbax ya sharpyaeq mae, ngar khanqlanr-eu jeq byov-ir ni, aqdir aqmar nawr noeqpov noeqpar-awr nae taef-aer iqbax ya sharpyaeq nga. Aqdir aqmar noeqpov noeqpar-awr, aqdir aqmar jan-awr nae taef-aer iqbax ya sharpyaeq nga. Aqdir aqmar noeqpov noeqpar-awr nae jan-eu lafkhoer guiqlanq ya shar-eu nga. Maqngeur-eu nar, nawq-euq nuima lafkhoer maqnoeqpov maqnoeqpar-eu gar iqbax par sharpyaeq naeq-aq, tiqjawr ghae nae iqbax maqpyaeq naeq-eu mirnae nuima maqsarlar nya. Aqda Miqyaer aqdui-anr arlawr de nuima bi sarlar ni iqbax jeqhuq sharpyaeq-awq laer, aqcawq nae nawq-anr mrlaeq laf-eu jav-eu maqaer, aqcawq nae nawq-anr yawdoer janr-eu jeq jav-eu maqaer, arlawr, aqcawq nae nawq-anr mrcoeq sharcoeq taq maqngeur nar, ngaeqdoer aerdoer taq-eu jav-eu baqdanae, khoerghaq-euq myavpyawq mawrle nar nawr nuima maqsar. Nar nawq-anr yaeqbawq saerlu-aer ngaeqcoeq aercoeq taq-eu, lavdoer taq-eu jav-eu khoerghaq mawrler ngae nawq-eu nuima maqsar-eu mirnae, nawr iqbax ya sharpyaeq-a Miqyaer-anr. Nawr Miqyaer-anr iqbax sharpyaeq nya nar nawq-eu nuima sarlar nga. Nar iqbax sharpyaeq ngae jan jan-aer ya sharpyaeq-a laer, arlawr. Yaqkov-euq sanqbof deuvma 47-euq lafkhoer nar, arlawr, yawmuiq jeq mr-eu laer siqnya-eu khawf, maqmr-eu tsawrhaq khoerghaq-euq gharduq-aq iqbax mae laer. Teumirnae Jarlif-euq lafkhoer iqbax sharpyaeq-awq laer aertaq mae, ngar ya sharpyaeq mae. Siqnya-eu khawf maqsharpyaeq nar iqbax par pyeuf nga nar. Nar maqjan gar par sharpyaeq-eu khoer khawf iqbax nga nar. Arlawr, teumirnae jan-eu lafkhoer ya sharpyaeq nga. Iqbax sharpyaeq-aq yawmuiq mae laer siqnya-awr, Ya sharpyaeq nar heu sharpyaeq-eu baqdanae aqdui nuima sarlar-eu mae arlawq de, nuisar zanya-eu mae arlawq. Hawr nae nyiq, guiqlanq shar-eu tsaq mae. Khanqlanr-eu jeq-anr aqjox ghaqler nya la aernar, tiq iqbax sharpyaeq, nyiq guiqlanq shar-eu tsaq mae. Aqjeq mirnae, Jarlif lafkhoer aertaq-euq, tiqjeq khanq maqlanr ni guiqlanq shar-awr, jaceuq jaceuq-aer shar-awq laer arlawq. Miqyaer-anr car-awr nae jaceuq jaceuq-aer shar-awq arlawq de. Ngamaf mirnan nan tser maqaer-eu, yawqha dawq yawqha nae-awq jaceuq mae. Aerkhawf yawmaf mqtav ghaqkhaer-eu dawq, ngar nar mqtav ghaqkhaer-eu dawq laer le arlawq de. Aqyawfmaf nar ภาษาแปลกๆ aer nga lawr, khoerjeq-eu dawq nae Miqyaer-anr jaceuq lawr arlawq de. Aerkhawf ngar nar mqtav ghaqkhaer-eu dawq, guiqlanq shar ngae ngaeq-eu taef-aer maqngeur, car-awr nae jaceuq-eu lawr. Nar aqdui aerma aqdui khawf yawqha dawq yawqha, aqkar zaqmir nae aqkar dawq-anr nae arlawq, taiq dawq siqnya daq taiq dawq nae shar law shar, Miqyaer car-awr jaceuq law jaceuq haeq khoer-eu taf nar, aqdui khanqlanr-eu jeq-anr ghaqler nya mae. Nar aqdui khanqlanr ngae khawf, aqdui guiqlanq shar ngae khawf, Miqyaer khanqlanr-eu jeq-anr lavbyov nya mae laer maqngeur-eu, guiqlanq shar ngae shar pav laer nae khawf, khanqlanr-eu jeq khoer par caevdov lar nya teu. Arlawq, Yeqsur-anr noeqtsov taq-anr nae guiqlanq shar maqngeur-eu, khanqlanr-eu jeq-anr par noeqmawr-ir nya khoer arlawq, par noeqkhof-ir nya. Nawmaf tov pyeuf haw ma laq? Pyeuf haw taef arlawr. Nawmaf maqaer sar nae mq nawr yawqghaq nav pyeuf haw mae da. Maqpyeuf haw laer maqjanr arlawq de. Yawduq bawni ghanrhawq dzaqdzaq-anr, ghanrhawq dzaq-eu guiqlanq bishar ghawqmyanr sharmyanr nar dzaeq guiqlanq shar-eu ghaq daeq mae teu mir maqshar mawf nya nga. Saqlaq teu aqmar aqjeq armyan myanr shar-eu maqsiq laer. Aqjeq mirnae ngar yagaq haw-euq mirnae lawr. Ngar yagaq haw-euq saqlaq tiq ghaq, khoer Jarlif dzaw mae, Jarlif dzaw gar ir-euq saqlaq tiq ghaq, hawq dzaqdzaq-eu guiqlanq bishar-aq le. Sanqpaq Yeqsur ghawqmya dawq maqshar. Mqpaw bafleur-awr, Aqda Miqyaer-or, dzaqdzaq dawrdawr heu gharduq nawq-eu guiqlanq-anr jaceuq ma. Aqmeq laer aer nae, kaqmur armyav ya khoer ngaqshaq armyav mawr-a. Siqnaeq-aer bidzaq maeq lawr. Aerkhawf khoerngae nan ngar hawq maeq ngae nan shar ghaq maqngeur le. Ardanqbae-eu sanqbof nae shar-eu khoer-aq panmaeq sanqbof keuv shar keuv-aq. Yufkhav noeq-ar nga, aqmeq laer aer dzeur-eu jeq maeqnaeq dur-aq. Par yufkhav nya siq. Teumirnae guiqlanq teu tsaqtsaq ni yashar. Sharmyanr-eu baqdanae iqbax pyaeq-eu laer maqngeur-a. Arciv taef shar-euq baqdanae iqbax maqpyaeq naeq laer maqngeur-a. Nawr nuijan-anr nae shar-eu gar ir-eu taefmae. Arlawq, Sanqpaq Yeqsur aer-eu, boermawf zaq naeq tor lof-aer taqshar laer taq maqnga laq? Arlawq, sharle aernar, nawr taef jawr ngae shar lawr, uqbya sharbya-awq jeq par janr, aqcawq maqgaq nya. Arlawq, sharle aernar taef jawr ngae shar-awq jeq maqngeur-a khoer-aq. Arlawq, de aerkhawf aqdui khanqlanr-eu jeq-anr ghaqler-aq, iqbax yashar pyaeq guiqlanq shar-eu tsaq mae laer, khanqlanr-eu jeq heu aqdui-anr nuima bi sarlar ni maeqnaeq laf-euq arlawq de. Hawr nae smr-anr nae oeq-anr keuvni tiqkawv lof-aer par gui ma arlawq de. Tiq nyiq smr, nuinoeq-anr dzoeqdzaq yawmuiq-aer mr, tsawrpyaer pyaer-eu jeq-anr maqaer, Miqyaer-anr maqsiq nyani lavtsoeq-eu yawqjeq navluf-anr maqaer, pyavdzae luf ma. Nuinoeq dawqtawvluf paf-awr, Kali-euq aerdawq taef-aer bi narhaq geuf ma. Oe, Miqyaer-euq dawq-anr jan-awr ghoe-awq. Jan-eu jeq-aq, Kali-euq dawq yagaq-euq mirnae janlar-eu mae. Smr-euq lafkhoer, nuinoeq-anr dzoeqdzaq yawmuiq-aer mr-awq. Arlawq de, khanqlanr-eu jeq-anr ghaqler nyani nuinoeq-anr dzoeqdzaq mr-awq. Tsawrpyaer taqpyaer. Arlawq, ngamaf aqkaqpuq-anr saqlaq tiq hmq jav. Arlawq de, saqlaq khoer hmq-anr aqjeq laer kur nga aernar, aqkuiq maeqboeq laer kur-aq. Aqkuiq-eu maeqboeq laer kur gaq haw ma laq? Aqkuiq-aq, aqkaq ir-awq tsaev, meuqseuq ir-awq tsaev, liqsawr ir-awq tsaev, taiq lar-awq tsaev, kawvlawr lar-awq tsaev beu arlawr. Saqlaq khoerlaf-anr jawr nae, khar ir khar lar tsaev deuq-anr ja doe nga nar, nar-eu mir aqkuiq maeqboeq saqlaq laer kur nga. Kuiq maeqboeq saqlaq, khar ir khar lar gar aqcawq ja doe laer tsovtaq nae lawr. Khar ir khar lar tsaev ghaq-anr tiqjeq laer hawdov tov ja nya nga khoer, tov ja doer-eu laer lawr. Teumirnae heugar aertaq-euq nar, aqjeq laer aertaq nga nar, nuinoeq-anr dzoeqdzaq yawmuiq paq-aer mr-awq laer, tsawrpyaer taq pyaer laer, tsawrpyaer taq pyaer laer, tsawrpyaer pyaer-eu teu-aq, nuima maqsar pyeuflar-eu mirnae, nuima maqsar pyeuflar-eu mirnae, arlawr, khanqlanr-eu jeq pyeuflar nga. Nar teumirnae, aqjeq aqjox paer aertaq la nar, 2 Gawrliqtu sanqbof deuvma 10 deuvzaq 5 lafkhoer de, tsawrpyaer pyaer-euq jeq-anr maqaer, Miqyaer-anr maqsiq nyani lavtsoeq-eu yawqjeq navluf-anr maqaer pyavdzae luf ma. Aqduimaf yawmuiq paq-aer sharnoeq de. Nuinoeq-anr dzoeqdzaq yawmuiq paq-aer mr. Miqyaer-anr maqsiq nyani lavtsoeq-eu yawqjeq navluf-anr pyavdzae luf ma. Aqdui Miqyaer gar mr gar lavtsoeq le laer maqnoeq-a, arlawr de. Aerkhawf lavtsoeq luf-a de, tov lor nga laer-a. Lavtsoeq luf-a, arlawr. Aqdui ghaq maqbif-eu teu khawf lavtsoeq-eu mae, arlawr. Yaerdawq yaerbof dzaw-eu gar ghaq maqbif-eu teu khawf lavtsoeq-eu jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae nuinoeq-anr dzoeqdzaq yawmuiq paq-aer mr-awq laer, tsawrpyaer pyaer-eu jeq-anr maqaer, arlawr de. Tsawrpyaer pyaer-eu jeq-anr maqaer, Miqyaer-anr maqsiq nyani lavtsoeq-eu yawqjeq navluf-anr maqaer, arlawr, ngamaf pyavdzae luf ma laer, arlawr. Nymr yawoer oe-ir-aq pyavdzae aqyawf awq mae le, arlawr. Aerkhawf tsawrhaqzaq nuinoeq-anr gar anr taq-euq teu pyavdov dzae aertaq maqawq-a le, arlawr. Or, tsawrpyaer pyaer-eu aqcawq maqngeur Kalizaq cawqcawq Kali. Tiqdeuq-aq nar 12 siq baqlaqva tir 25 ngae nan mq-aer Christmas maqjanr khmq-a pyaer. Tiqdeuq-aq nar 12 siq saer nar aqgeu nan janr khmq mae-aer pyaer. Jarlif aqyawf tiqdmq tanq-eu gar nae, Sanqpaq Yeqsur aqyawf tiqghaq-anr jaceuq-eu gar nae, uqduq tanq-eu gar nae, Kalizaq cawqcawq Kalizaq tsawrpyaer pyaer-eu, arlawr de. Maqdur ler-eu jeq lawr, beugar-eu jeq lawr, arlawr de. Tiqdeuq-aq nar Sanqpaq Yeqsur shir-eu ghofdaef lar ngae nan lmqbymr lavsav mae. Tiqdeuq-aq nar maqle khmq-a aer, arlawr. Tiqdeuq-aq nar Sanqpaq Yeqsur ghofdaef lar ngae aqdui yaw ur ner ner nya mae, awqtanq toev nya mae, kharngeur jeq janr nya mae. Tiqdeuq-aq nar maqjanr khmq-a, pawqlawq tawq gar taf-a. Kalizaq cawqcawq Kalizaq tsawrpyaer pyaer-eu, Jarlif aqyawf tiqdmr gui-awr, Sanqpaq Yeqsur aqyawf tiqghaq-anr uqduq tanq-eu gar nae, nuinoeq beu-awr nae pyaer-eu jeq, arlawr. Nar teumirnae nuinoeq heudeuq dawqtawvluf, arlawr de, paf cuf-awr nae Yeqsur-euq dawq taef-aer bi narhaq lawr laer. Aqdui-euq nuinoeq tsawrpyaer pyaer-eu nuinoeq, aqdui-euq nuinoeq Miqyaer gar mr gar lavtsoeq-eu, aqdui-euq nuinoeq maqshawr-eu dawqtawvluf pyavdzae-awr nae, aqdui-euq nuinoeq Kali-euq dawq taef-aer bi narhaq geuf lawr laer. Laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq aqjeq laer maeqtaq nar, khoerlof daefcaw-eu, khoerlof mrcaw-eu, teumirnae heu-aq maqlaeq-ir nya lawr. Teumirnae aqdui-euq nuinoeq dawqtawvluf pav-awr Kali-euq dawq bi narhaq geuf nya-eu nar, aqdui nuima maqsar-eu tiqjawr-iq maqjav. Khanqlanr-eu jeq teu-aq par jav law-awr khawf arcuiv cuiv taef-a. Khanqlanr-eu jeq taq par keuvle law-awr khawf tiqkhaer larkhaeq nar caev byovjir mae. Ghaqtir tiqjawr maqjav, bala tiqsiq maqjav, tiqkhof khof lanr maqjav. Tiqghaq nar, nuima tiqpov lavpaer-euq nar, tiqnan taef-aer maqngeur tiqkhof khof le khawf, paer le-aer dawqkur dawqnyoer teughaq, aqjeq nga laer mawrle-euq maqsiq. Khoerngae pov ngaq-anr tov-aer aerlar beu. Aqmyan shir laer daef nga teu, aqcawq shir khawf tiqjawr shir mqbaw ni laer. Nawr byaenae-aq Miqyaer maqbyae beu, aqjox bashir nya la. Nawr byaenae-aq aqyawf miqzaq maqbyae beu. Nawr byaenae aqyawf aqbur aqli maqbyae beu. Nawr byaenae aqyawf aqma aqda maqbyae beu. Aqjox jawr bashir nya la nawr byaenae. Teumirnae aqdui-euq nuinoeq maqmuiq-eu dawqtawvluf paftawf-awr Kali-euq dawq bi narhaq nar, aqdui khanqlanr-eu jeq byov-ir mae. Nuinoeq-anr yawmuiq paq-aer dzoeqdzaq mr-awq. Teumirnae nawq-euq nuima lafkhoer yawmuiq mae laer noeq nar yawmuiq mae, maqmuiq-a laer noeq nar maqmuiq-a. Teumirnae nawq-euq nuinoeq nae ir-eu taefmae. Hawr nae oeqdawq tiqdawq, Miqyaer-euq dawq-anr jan-anr ghoe-awq. Jan-eu jeq-aq, Kali-euq dawq zagaq-eu mirnae jan-eu mae laer, Lormav-euq sanqbof deuvma 10 deuvzaq 17 lafkhoer, arlawq. Teumirnae Miqyaer-euq dawq taq ngaeq-awq, aer-awq, arlawq de. Aerkhawf, gar gaqdaev gaqdaev-eu mae. Yawqjawr nav-awq, Miqyaer dawq ngeur maqmaeq nya gar uqduq tanqnymr maqle mawf nya. Haer Miqyaer dawq narhaq laer geuf ngae kar, Miqyaer dawq maqmaeq, aqjeq dawq bae bimaeq laer. Sarsuq irkanr jawr taq-aer tov-aer nga. Yawqjawr nav Jarlif panpanr maeq mir maqle mawf nya nga. Miqyaer dawq narha laer geufle nga khoer maqnarha jawr par ghae nya la nawr-aq. Arlawq, teumirnae Miqyaer-euq dawq teu zagaq-eu teu-aq aqdui khanqlanr-eu jeq byov-ir nga. Miqyaer-euq dawq gaq-awr khanqlanr-eu jeq byov-ir-awr, Miqyaer-euq dawq gaq-eu baqdanae laqkhaq caer-eu jeq anrlar-eu nga. Nuima muiq-eu jeq anrlar nga. Noeqtmq-eu jeq javlar-eu nga. Arlawq, saqlaq maeq-eu teu-aq ngar garhu ba nae gaq dzeur jir-euq ma. Gaq-eu taef-aer maqlof ni ngar Jarlif guijir hawle laer yawqha yawqha laf tuv tuv taeq tuv taeq-aer nuima par huiq nya nga sher. Jarlif 66 pur anr-eu deuvzaq teu smq muir dzaeq anr-aer la lawr de. Deuvzaq tiqdeuv taef-aer khawf maqdaef caw-eu gar Jarlif guijir le laer nuima huiq huiq jawr nga. Deuvma tiqdeuv deuvlan ni daefcaw maqpar-aer ma. Deuvzaq tiqdeuv taef-aer maqdaef caw-eu gar. Teumirnae Miqyaer-euq dawq gaq-eu baqdanae janlar-awr, Miqyaer-euq dawq gaq-eu nar khanqlanr-eu jeq byov-ir-a. Arlawq, ngaq-anr nae khof, arlawq de. Tiqkawv lof gui ma. Jan-eu lafkhoer de, tiq nyiq smr. Jan-eu lafkhoer kuirtof ciqdov ghae-awq. Tsawrhaq jan-eu nuima maqanr nar, Miqyaer nuikhanr shirni maqmr nya. Khof, hawkhaeq maqtsaq nar par-awq. Miqyaer-anr khargaq-eu tsawrhaq-euq gharduq dawqtawvluf lafkhoer aqyawf yawmuiq jeq bidov lar nya mae laer aqdui siqnya ma. Arlawq, teumirnae ngaq jan-eu lafkhoer kuirtof ciq-awq. Arlawq, ngar khanqlanr-eu jeq byov-ir ni, arlawq, ngaq-euq daefzir-eu lafkhoer khanqlanr-eu jeq, ngaq-euq zawqjir lafkhoer khanqlanr-eu jeq byov-ir ni, ngar Miqyaer jan lafkhoer kuirtof ciqdov ghae ma laer. Teumirnae Heqbyaer-euq sanqbof deuvma 11 arlawq deuvzaq 6 lafkhoer aertaq-euq lof-aer, jan-eu nuima maqur-eu nar, Miqyaer nuikhanr shirni maqmr nya. Aerkhawf, tsawrhaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer nuikhanr shirni daef ma aer mae le arlawq de. Miqyaer nuikhanr shirni daef ma laer maqaer tiq ghaq maqjawr arlawq. Aerkhawf yawqha nuikhanr shirni armyav pawse daef-a nar, 99 pawse arlawq. Yawqha nuikhanr shirni daef-eu arlawq de. Aerkhawf Miqyaer-anr jan nuima maqanr nar, Miqyaer nuikhanr shirni maqmr nya. Teumirnae aqdui Miqyaer nuikhanr shirni 100 pawse yajan lef nga. Arlawq, 10-euq pawse 20-euq pawse maqngeur-eu, janpaq maqsiq maqjanpaq maqsiq maqngeur-eu, 100 pawse jan-awr nae aqdui shar-eu nar, Miqyaer nuikhanr shir-eu nga. Arlawq, teumirnae jan nuima maqur nar, Miqyaer nuikhanr shirni maqur nya-eu taef-aer maqngeur-eu. Arlawq, Miqyaer-aq aqdir daefluf mae, jawrluf mae. Miqyaer-anr sharpov-eu tsawrhaq-anr guiqlanq bif mae laer khawf laejae-awr sharpov-eu khoerghaq-anr Miqyaer guiqlanq bif mae laer aertaq. Teu tiqtsaev laer boftaq nga arlawq de. Lafkhoer tserdov aertaq. Teumirnae aqdir daefluf mae, aqdir guiqlanq bifnya mae. Ngar aqyawf-euq guiqlanq maqza-awr keuv laejae-awr sharpov ma laer sharpov-eu ghaq-anr, khoerghaq-anr Miqyaer guiqlanq bif-eu ma laer aertaq. Nar teumirnae jan-eu baqdanae aqdui khanqlanr-eu jeq-anr ghaqler nya mae, byov-ir nya mae laer aertaq nga. Arlawq, hawr nae khof, hawkhaeq maqtsaq nar par-awq. Arlawq, khanqlanr-eu teu aqdui tiqjeq maqngeur gar haw haw jawr-eu mirnae, aqdui haw-eu maqtsaq-eu baqdanae khanqlanr-eu jeq jav-eu. Arlawq, teumirnae aqdui haw-eu teu maqtsaq nar parnya mae. Arlawq, tsawrmawf nar garhu laer aer-a. Yawqha-euq lafkhoer yawdoer jeq-anr nar, aqcawq-anr hawmawr ngae yawdoer jeq dovlar laer lawr de. Aerkhawf yawqha lafkhoer yawmuiq jeq-anr nar, aqcawq-anr hawmawr ngae khawf yawmuiq jeq hawmawr nya mae. Nar teumirnae aqdui nawr khoerghaq-anr aqjox-aer haw-eu maqtsaq nar khoer hawkhaeq yapar nga. Miqyaer lof-aer yahaw nga. Arlawq de, Miqyaer lof-aer yahaw nga. Miqyaer aqyawf-anr khargaq-eu tsawrhaq-anr, arlawq, aqyawf-anr khargaq-eu tsawrhaq-euq gharduq dawqtawvluf-eu lafkhoer yawmuiq jeq bidov lar-eu mae laer ngar siqnya-eu ma. Siqnya mae. Teumirnae Miqyaer gaq-awr tsawrhaqzaq gaq maqdur laer le arlawq. Tsawrhaqzaq teu aqda aqma ardzaeq-aer gaq dzeur nar, naqlaeq gaqlaeq ya khoer aqdzawq gaqdzawq ya khoer-aq lawr. Aqma aqda ardzaeq gaq dzeur-euq baqdanae, daefzir maqmuiq tsawrhaq jawrganq. Aqma aqda gaq baqdanae tiqjeq maqmaeq peuq, tiqjeq maqaer peuq ni daefcawv ghae-euq khoer lawr. Aerkhawf Miqyaer aqdui gaq nar tov lof maqngeur-a de. Miqyaer aqdui gaq nar aqdui bimuiq lar. Miqyaer aqdui gaq nar aqdui maeqpar. Miqyaer dawq teu aqdui gaq mir-aer, Miqyaer dawq teu nanr nanr nae aqdui bi maeqpar luf mae lawr. Miqyaer-euq dawq teu nga aqdui maeqpar luf-eu, arlawq de, aqdui-euq daefzir bimuiq larni. Teumirnae Miqyaer-anr khargaq-eu tsawrhaq deuq-eu gharduq-aq, dawqtawvluf-eu lafkhoer yawmuiq jeq bidov lar nya-eu mae laer siqdui siqnya ma aer-eu lof-aer, Miqyaer lof-aer haw-awr nae, Miqyaer lof-aer gaq-awr nae, khoernar, aqdui aqcawq-anr ghawqshaq gaq-eu siqnya nar, aqdui khanqlanr-eu jeq byov-ir nga, arlawq de. Shif-anr nae yaef-anr keuvni tiqkawv lof gui ma, arlawq de. Tiq, nyiq, smr. Nuima saflar muiqlar parlarni lavshuif-awq. Mirtsaqzaq-euq nuinoeq nuilov taqgeuf. Nuima yawshuif par-awr, tsawrhaq yawshuif pyeuflar-awq. Khoernar, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq-anr siqnya-awr, tserpav birpav nyalar taef-a. Aqmyanluf Sanqpaq Yeqsur-euq lafkhoer laqkhaq caer-awq. Yaef, Miqyaer-euq zaq naeq-aer cawqcawq, shur-anr shur nae siqtav-eu lof-aer, tsawrhaqzaq tiq ghaq tirghaq ya dzawgeuf-eu mae. Tsawrhaq tiqpav nav deuq guiqlanq maqpar shaqler-eu mae. Nawmaf khoerlof-aer taqjanr. Tiq ghaq tirghaq ghaq bif taer taeq-awq laer, arlawq. Teumirnae shif-anr nae heulof-aer taq-euq mae. Nuima saflar muiqlar parlarni lavshuif-awq, arlawq. Teumirnae Lormav-euq sanqbof deuvma 12 deuv-aq 2 lafkhoer aertaq-euq, mirtsaqzaq noeq-eu lof-aer taqnoeq. Maqngeur nar, mirtsaqzaq-euq nuinoeq nuilov taqgeuf, arlawq. Mirtsaqzaq-euq nuinoeq nuilov geuf-eu nar, tsawrhaqzaq-euq lafkhoer tiqjawr-iq yawlof maqbaw, tiqjawr-iq yawdui maqbaw-eu mirnae khanqlanr luf-eu mae. Nar aqjox-aer janrlar aernar, nuima yawshuif par-awr, arlawq, tsawrhaq yawshuif pyeuflar-awq. Tsawrhaq yawshuif pyeuflar aernar, Kalizaq geufle-eu yawshuif tiq ghaq, iqnan beu tsawrhaq yawshuif pyeuflar garkawv maeq nga lawr, saqlaq uqduq tanqnymr le nar, nar khoer-aq beu Kalizaq geuflar yawshuif mirnae uq-ir, nymr par nar-awr uq-ir nga khoer. Daema anqdzae, nymr anqdzae, lo anqdzae, lokeu anqdzae-awr nya taf jawrlar nga. Saqlaq-or, ngar nawq nae maeq lof maqmr jir-euq tiqjeq javle saqlaq-or. Aqgeujeq maqmr jir-euq javle laer aer-awq lawr. Miqzaq yawoer ghaq maqdaer tiqjawr maqkhof peuq nya, yawshuif-aq maqsheuq par peuq nya saqlaq-or aer-eu. Maqngeur nar nymr khawf anqdzae, lo khawf anqdzae, daema khawf anqdzae ma saqlaq-or ngar laer, yawshuif daefpar laer aer-eu mirnae. Yawshuif daefpar-aer nga khoerlof daefpar gar aer maqngeur beu lawr lawr de. Yawshuif daefpar-aer nga nar khoerlof daefpar gar aer-eu maqngeur-a lawr de. Aqdui mirtsaqzaq daef-eu lof-aer taq daef laer, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni yawdaef daef-awq. Mirtsaq-euq saqdeuq pyeuf-awq. Mirtsaq-euq yawshaef pyeuf-awq. Aqcawq hawgeuf dzawgeuf-eu duq pyeufni daef-awq. Aqdir aqmar nuima lafkhoer daefpov daefpar nga laer bimawr larni daef-awr jawr-awq, mr-awq, shar-awq laer aermawf-eu jeq pyeuf-eu nga. Arlawq, teumirnae nuima yawshuif par-awr, arlawq, tsawrhaq yawshuif pyeuflar-euq khoernar, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq-anr siqnya lar tserpav nya lar taef-a laer, arlawq. Teumirnae aqdui Miqyaer-euq dawq nae bi lavpar bi lavmuiq nar, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq-anr sharpov mae. Mrcif aqdirmaf oe-awr Miqyaer nuima tsaq-eu jeq-anr sharpov lof-aer, mrcif ghawqmya ghaq aqdui lof-aer maqsharpov-a, arlawq de. Aqdui haegar jawr nae Miqyaer-euq dawq narhaq luf mae. Aerkhawf, tiqdaq khoerba jawr nae aqjeq mr jawr law maqsiq, arlawq de. Aqjeq jawr jawr law maqsiq, arlawq. Yawqha-euq nuikhanr yawqha mrbyan laer lawr. De, yawqha muiqlarni, yawqha daevlarni, yawqha tmqlarni aerlawr khawf, iqnan mrcif aqdirmaf heugar jawr-eu heu nar, Miqyaer aqdui-anr guiqlanq yawdzanr bi keuvle-eu gharduq aqdui-euq daefzir lavshuif-eu jeq pyeuf-eu mae, arlawq. Teumirnae Pirlirpiv-eu 4, arlawq, deuq zaq 4 lafkhoer aertaq nar, aqmyanluf Yeqsur-euq lafkhoer laqkhaq caer-awq. Ngar tiqpov paraer naeq nya, Sanqpaq Yeqsur-euq lafkhoer laqkhaq caer-awq laer, arlawq. Hawr nae yaef, arlawq de, khanqlanr-eu jeq-anr nae aqjox byov-ir nya la aernar, Miqyaer-euq zaq naeq-aer cawqcawq, arlawq. Dawqdaq-eu sanqbof 27 17 lafkhoer aertaq-euq lof-aer, shur-anr shur nae siqtav-eu lof-aer, tsawrhaqzaq tiq ghaq tirghaq ya dzawgeuf-eu mae. Teumirnae, aqdui Kalizaq ghaqkhav-eu deuq-anr ya dzawgeuf-ir mae, ghaq baq-eu deuq-anr maqngeur. Aerkhawf myaqmyaq ni-aq maqngeur-a le arlawr. Aqjox-aer dzawgeuf nga laer aernar, uqduq tanqnymr maqlar aqsurghaq nga laer, khoerghaq maqlar gar saqlaq tiqjeq maqaer nya ngar maqle-awq ghaq ma laer, tov dzawgeuf mae-aq nawmaf jawrgar. Marmyav tov dzawgeuf-a arlawr. Nar tiqjawr aqnav taef-aer parlar lawr-eu khawf pyur daqdaq ngae-eu khawf kanrshuir ni shawrlawr laer pyaeq-anr ghae, or ngar taef-aer pyar sawv ghae aqjeq janr dawv-anr laer aer nga nar, ghaqkhav deuq dzawgeuf-eu maqngeur, ghaq baq deuq dzawgeuf-eu. Aerkhawf heugar aertaq-eu nar, shmr-anr shmr-anr yasiq tav mae de. Shmr-anr yawqjeq yawqnae maqsiq tav nya. Teumirnae tsawrhaqzaq khawf, Miqyaer jan-eu ghaqkhav-eu deuq-anr, Miqyaer-euq gar mr-eu laejae-eu deuq-anr haw-awr nae dzawgeuf-awq laer. Teumirnae Heqbyaer-euq sanqbof deuvma 12:15 nar, tsawrhaq tiqpav na deuq guiqlanq maqpar shar-ler-eu mae. Nawmaf khoerlof-aer taqghae, tiq ghaq tirghaq ghaq bif taer taeq-awq laer arlawr. Teumirnae nawmaf jawrgar guiqlanq maqshar lar jawr mae laq? Jawrganq arlawr. Nar, aqdui Kalizaq ghaqkhav-eu deuq paf dzandzan gar keuv mqpar lar le arlawr. Khoerba, ghaq maqkhav deuq nae paf dzandzan-anr nae, aqdui-anr ja doer mae, or khoer-aq kavmaqkav kav geufmawf shaq-eu, khoer-aq buqcawv keuv nya jeq nar nar jawr ghae nya maqsiq. Khoerba jawr taq nae ma, lafnoer toeq toeq-aer ghaq bif-eu jar geuf-eu mae khoer yawqha lawr. Ghaq bif-eu aer ma, naeq-eu saqdaq ghaq bif-eu lawr. Arlawr de, naeq-eu saqdaq ghaq bif-eu arlawr. Nar teumirnae aqdui khoerlof taqjanr laer arlawr. Teumirnae tiqkawv lof gui ma arlawr de, Maqtaeq-eu sanqbof 6, 31 nae 34 arlawr de. Khoermirnae laer de, tiq nyiq smr. Khoermirnae aqjeq dzaqpaq nga, aqjeq dawrpaq nga, aqjeq dmpaq nga laer khanq taqlanr. Miqyaer-anr maqjan-eu tsawrhaq khoerdeuq dawqtawvluf-anr povluf mae. Nawmaf khoerdeuq dawqtawvluf yageuf mae laer mq khoertav jawr-eu nawmaf-euq Aqda siqluf mae. Nawmaf Miqyaer-euq mirkhanq hawr-eu aqyawf-euq yawtsaq yawdawr jeq-anr jeqhuq pov-awq. Khoerdeuq dawqtawvluf aqyawf nawmaf-anr biflanq laf taef-a. Khoermirnae, nishawq-euq gharduq khanq taqlanr. Aqjeq mirnae aernar, nishawq-euq gharduq nishawq khanq lanrkhar za-eu taef-a. Tiqnan-euq gharduq tiqnan khanq lanr nar ghaq-a. Arlawr. Teumirnae, Miqyaer-anr maqjan-eu deuq maqngeur nar, Miqyaer-anr jan-eu maqjan-eu, aer ma, Sanqpaq Yeqsur maqjan maqngeur nar, Miqyaer maqjan maqngeur nar, jan-eu gar nae ghaq baq-eu ghaq byaev byaev-eu deuq nar, nishawq aqjeq dzaqpaq nga ler, nishawq aqjeq dmpaq nga ler, arlawr de, nishawq aqjeq zmqpaq nga ler, haeq heudeuq taef-aer sharpov luf-eu mae. Aerkhawf, mq khoertav jawr-eu Aqda Miqyaer-aq siqnya mae. Kalizaq deuq-aq, Miqyaer mirkhanq hawr-eu aqyawf-euq yawtsaq yawdawr jeq-anr jeqhuq pov nar ghaq, khoerdeuq dawqtawvluf ngar nawmaf-anr biflanq naeq ma. Teumirnae mrcif aqdirmaf gar oer nae dzawle-euq baqdanae, Miqyaer-euq dawq dzawle-euq baqdanae, nawr ghofler ngae, nawq-euq mqkar shaqkar maqngeur nar, nawq-euq jeqgaq jeqka maqbyov-ir-a. Javmae aqyawf yaw oer lof-aer, nawr gar oe-euq baqdanae nawq-euq miqzaq nawq-euq zaq-awr jawr mae maqcaev byov-a. Nawr gar maqoe-eu deuq khawfni par jawr dzaeqlar maqngeur-a khoer, par jav dzaeqlar maqngeur-a khoer, tiqkawv mae. Teumirnae aqdui Kalizaq Miqyaer-anr jan-eu ghaqkhav-eu deuq-aq, aqyawf-euq mirkhanq hawr-eu aqyawf-euq yawtsaq yawdawr jeq-anr jeqhuq pov nar ghaq, nawmaf nishawq aqjeq dzaqpaq nga, nishawq aqjeq dmpaq nga, nishawq aqjeq zmqpaq nga, dawqtawvluf aqyawf bifnaeq ma. Teumirnae Jarlif dzawle-euq baqdanae, garpaer ghofler nga hawq tiqbyan maqdzanq haw-a lawr. Teumirnae Jarlif dzawle-euq baqdanae, lopoeq maqanr nga laer aqcawq ngaq nga-aer ghofler maqjav lawr. Maqjav lawr. Miqyaer aqdui biflanq naeqlaf mae nawq, maqguv-awq ghaq nawq. Teumirnae aqyawf nan-euq gharduq aqyawf khanq, aqyawf nan-euq gharduq aqyawf dzaqlof dawrluf ni jav mae. Khanq taqlanr arlawr de. Teumirnae arlawr, 20 jir ngaq khoer paw baq-anr, 21 deuvma 21-anr de. Deuvma 21, guv-eu jeq-anr deuvghaq-eu laer de. 2 Tirmorseq deuvma 1 deuvzaq 7 lafkhoer tiqkawv lof guima Miqyaer laer de. Tiq, nyiq, smr. Miqyaer aqdui-anr guvnya-eu nuima bi anr laf-euq maqngeur-a. Baoq anr-eu nuima, ghoer-eu gaq-euq nuima, hawr-eu yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu nuima bi anr laf-euq mae. Arlawq, teumirnae guv-eu jeq-anr deuvghaq-eu, aqdui guv-eu baqdanae tiqjeq maqmr peuq-a. Guv-eu baqdanae maqmr peuq-eu, guv-eu baqdanae maqir peuq-eu, guv-eu baqdanae maqjanr peuq-eu. Arlawq, aerkhawf Miqyaer aqdui-anr guv-eu nuima bifnaeq-eu maqngeur-a. Baoq anr-eu, ghoer-eu gaq-eu, arlawq, yawqha nuima ghaqler-eu jeq bifnaeq-eu mae. Teumirnae aqdui-euq baoq maqngeur, Miqyaer-euq baoq. Arlawq de, aqdui-euq ghoer-eu gaq maqngeur, Miqyaer-euq ghoer-eu gaq-eu. Nar aqdui Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr ghoe-awr nae yawqha nuima-anr ghaqler-eu. Teumirnae guv-eu jeq-anr ghaqler-eu. Khoerngae ngar arnavni guv-euq nga laer aernar, aqma aqda maqbaw-eu mirnae, murcoeq aqnmr mirnae, yarngae ir-eu can teu aqcawq puqle gar daefnyir guv-euq ngeur nya. Aqcawq puqle mae nar garma gar-eu caev-anr bi ir dzeur lardov laer cancan-aer teunav nae guv-euq mir-a. Nar ngaq-anr nar guv-eu hawr-eu shafdawr aqyawf tiqgar anr-a nar. Arlawq, shafdawr-eu baqdanae cevzaf-awq ngeur, guv-eu baqdanae khawf cevzaf-awq ngeur. Aer ma, guv laer aerkhawf, guv-eu jeq bidzae naeqlaf Miqyaer ngaq-anr lawr. Guv-eu jeq maqbi dzae naeq-aq nawr-aq, khoerngae garma-anr tiq ghaq taef-aer can gar par cevzaf-euq nawmaf heumyav ghaq jawrgar aqjox par yawf nya lawr. Maqyawf nya. Teumirnae guv-eu jeq, arlawq de, guv-eu jeq-anr ghaqler ni aqdui-anr Miqyaer ghoer-eu gaq-eu jeq bifnaeq laf-awr, Miqyaer-euq baoq bifnaeq laf-awr, yawqha nuima-anr ghaqler ni bifnaeq laf-euq mae. Arlawq de, teumirnae tiq-anr nae, arlawq, smr-anr keuvni tiqkawv lof-aer gui ghae ma de. Guv-eu aqjeq aqjox-aer ghae-eu la laer, arlawq, tiq, nyiq, smr. Tiq, aqdui guv coer-eu nuima za-euq maqngeur. Nyiq, guv-eu jeq-aq maqmuiq-eu yawdoer laer taef khawf maqngeur-a. Smr, Miqyaer-anr guv-eu jeq-aq yawmuiq mae. Yawzeu baw-eu lafkhoer guv-eu, iqbax maqmr ni guv-eu, oe, guv-eu jeq, guv-eu ghaq-anr khaeq-eu khav-eu mae. Tiqjeq maqngeur-eu gar guv-eu hawr-eu, guv paq-aer ghae-eu gar nae ardzaeq guv dzeur-eu heu-aq, guv-eu ghaq-anr khaeq-awr khav-eu jeq pyeuf-eu mae. Guv-eu gav-eu jeq-aq, khaeq-awr khav-eu jeq-anr taq-euq mae. Ngaq, aqdui aqjeq mirnae guv-eu la? Tiq, aqma aqda-euq jeqbir za-eu. Nyiq, puqhaw mawrhaw-eu jeq jav-eu. Smr, mrbanq mrlaeq taq-eu jav-eu. Tsawrdoer tsawrcawv-aq, tiq ghaq-iq maqtae gar guv guv-aer caev-eu mae. Oe, aqcawq ghawqshaq bi gaq mawf-eu mirnae, arlawq, teumirnae aqjeq mirnae guv-eu la laer aer-eu nar, arlawq de, aqdui-anr Miqyaer guv coer-eu nuima bif-eu maqngeur-a. Baoq hawr-eu ghoer-eu gaq-eu yawqha nuima-anr ghaqler-eu bif-eu mae. Teumirnae aermawf-a maqya guv-a laer, arlawq de, maqya guv-a. Hawr nae nyiq, guv-eu jeq-aq maqmuiq-eu yawdoer laer taef khawf maqngeur-a laer. Nar guv-eu teu yawdoer laer taef maqngeur-a laer aertaq gar nae smr de, Miqyaer-anr guv-eu nar yawmuiq-a. Aqjeq mirnae yawmuiq la? Miqyaer-anr guv-eu teu-aq, Miqyaer-anr yawzeu baw-eu, arlawq, yawzeu baw-eu lafkhoer guv-eu, iqbax maqmr ni guv-eu, arlawq. Aqdui gar jawr-eu deuq nmr-aq, Miqyaer-anr yawzeu baw lafkhoer guv nga lawr, iqbax maqmr ni arlawq. Aerkhawf Kalizaq tov maqnga le arlawq. Zanrdawq khofdawq tserdawq yawqjawr navluf gui nga. Zanrdawq khofdawq tserdawq yawqjawr nav mr banq. Ngeur mae laq? Zanrdawq khofdawq tserdawq noeqtaq taef arlawq, aqduimaf arlawq. Nawmaf jawrgar gui ma, zanrdawq khofdawq teu yawqjawr nav maqgui-eu paq nga le. Ngar jawrgar yawqjawr nav bi gui ma. Aqjeq mirnae maqbi mr banq laer, arlawr de. Zanrdawq khofdawq 10 dawq yawqjawr nav bi gui ma, nuima bi noeqtaq-eu. Kalizaq teu zanrdawq khofdawq 10 dawq yawqjawr nav gui pov gui lar lar ngae, zanrdawq khofdawq-anr par mr banq nya-eu taq, par daef banq nya-eu taq, arlawr. Cawq myawq taq khoeq-aer par khoeq shaw-iq. Cawq kharjawr-a jaeq-aer maerjir taq jir-aer par jir shaw-iq. Maqtsaq maqdawr tsawrkaq taq geuf-aer par geuf shaw-iq. Ngaq aqyuif aqnyir beu, arlawr narkhawr ghawrner taq-awr lafduv duv taeq taq-awr nae yawqha aqyuif aqnyir nar pyawq-eu. Aerkhawf zanrdawq khofdawq-aq maqtsaq maqdawr gar tsawrkaq taq geuf-aer taq beu-awr nae. Zanrdawq khofdawq-aq tov-aer taq beu, arlawr nar teumirnae, aqdui Miqyaer-anr guv-eu teu-aq, guiqlanq maqshar peuq gharkeuv maqya guv dzeur-a. Aqyawf-anr car-awr nae maqja dzeur peuq gharkeuv maqya guv dzeur-a. Miqyaer-anr guv-awr yawzeu baw-eu teu-aq, aqdui daefzir maqbi laeq-ir ni, aqdui iqbax maqmr-ir ni, zanrdawq khofdawq 10 dawq taef-aer maqngeur-euq khawf, aqdui Jarlif-euq lafkhoer khar boftaq-euq khar daefcaw nyani, daefcaw ni-euq gharduq Miqyaer-anr guv-awr yawzeu baw-a tsaq mae. Nar Miqyaer maqguv-eu deuq-aq, zanrdawq khofdawq 10 dawq maqdaef caw taef-aer maqngeur. Jawrnan ngae nan keuvlar nar uqduq tanqnymr maqlar ni meuq-eu ir-eu teu lawr. Khoerghaq jawrgar ngaq ghoe gar tsafdzoer taq-eu gar ya ir-a, ngaq meuq-eu gar tsafdzoer taq-eu heulof ya ir-a, ngaqli-euq kar teu poeq iqnan wa tir-eu nan bif le laer gar aertaq-a. Miqyaer-anr maqguv mirnae jawrnan ngae nan aqnan muiq nan jaq-a, aqyawf-anr ya jaceuq-a, aqyawf-anr duq ya tanq-a aerkhawf, jawrnan ngae nan aqcawq nan pyeuf taq-awr nae, jawrnan ngae nan irnan pyeuf taq-awr nae, arlawr, Miqyaer guv mae laf nar teu. Miqyaer-aq maqguv gar nae naeq-aer par guv saef-a lawr. Miqyaer-aq maqguv gar nae arlawr-aq par guv saef-a. Teumirnae Miqyaer guv teu-aq, yawdoer laer maqngeur-a, yawzeu baw-eu lafkhoer maqya mrlaeq ni guv-eu tsaq mae. Arlawr de. Hawr nae oe, guv-eu jeq-aq, guv-eu ghaq-anr khaeq-eu mae. Arlawr, teumirnae guv-eu teu-aq, zawr doer-a. Arlawr de. Aqgar ir khawf guv-eu jeq taef-aer gaqlar gar dur. Tersar tiqsar yawkhav gaqlar nar tiqpov taef-aer noeqkeuv shaw-iq laer lawr. Guv-eu jeq khoer hmq-anr aer ma. Khoerlof noeqdawr shaw-iq, khoerlof noeqdov ler shaw-iq, khoerlof pyeuf-eu mae. Arlawr de. Nar teumirnae, guv-eu teu tiqjeq maqngeur-eu gar, guv paq-aer maqghae gar khawf ardzaeq guv dzeur-eu nga laer. Teumirnae, guv-eu teu nar guv-eu ghaq-anr khaeq-anr khav-eu nga laer. Arlawr, teumirnae, guv-eu jeq-anr aer ma, guv-eu ghaq-anr khaeq-anr khav-eu jeq pyeuf-eu mirnae, guv-eu teu tiqghaq nav zaqmiq bur teu arnavni guv-eu nga aernar, nymr beu yawmuiq nga lawr myaqmyaq ni, yawqha kanr yawqha hawr nav-anr tsov-anr taq mir-aer. Zaqmiq aqbur teu guv-eu aernar, hawr nav-anr lafnyir tsov taq nar, lafnyir maqir dov peuq ni guv jawr nga teu. War tiq ghaq paq lof paq le, aqsawr par lof-aq nawr-aq, maqyuf khav ni aqsawr lof lof par jawr-aq. Heugar tiq ghaq jawr paq laer yaeqbawq saerlu janlar-eu laer, aqsawr ghaq par jawr la, khoerghaq khawf yuf aqtsaq yuf-eu maqngeur-eu. Tiqjeq maqngeur gar lof guv nya-eu lawr lawr. Tiqjeq maqngeur-eu gar. Teumirnae guv nar guv-eu ghaq-anr khaeq-aer khav-eu nga laer. Ngar, aqdui aqjeq mirnae guv-eu la? Aqma aqda-euq jeqbir, arlawr. Ngaq da teu ngar nymr danqdanq-ir ngae jeqbir bif mae aqler teu laer lawr. Yar-eu khawf arciv muiqdzaeq lawr-a, nymr ngaq ardov bif lawq maqsiq, maqngeur nar ngaq-anr bif lawq maqsiq laer. Maqngeur nar nyiq tiv nymr heu nymr ngaq-anr of-a laer-eu ngaq da ngaq ma-eu aqsawr aqbif laer ghae-a le. Ngaq da tawrnav kar pyur tiqsaev baf-anr beu-aq, ngar nymr danqdanq-ir ngaq-anr bif maqsiq ha. Tsawrhaqzaq taq aqma aqda-euq jeqbir maqza gar khawf teunav guv nga. Ngar lawr nawr aqma aqda mqbaw mir-aer tiqjeq maqguv nya taef. Guv hawq gardanr maqtsoeq-anr nga nae maqjawr maqjav. Maqjawr beu maqjav gar aqjeq-anr guvguv shaq-eu arlawr de. Teumirnae maernmr yawmyaq nar heu nga arlawr de. Aqma aqda-euq jeqbir cae-awr nae, aqdirmaf aqkaq lawnmr beu maqsaef nga siq lawr. Arlawr de, aerkhawf saef gar keuv-a teu. Arlawr de, saef gar keuv-a. Arlawr, hawr nae puqhaw mawrhaw-eu jeq jav-eu. Arlawr, aqma aqda-euq jeqbir za maqza-eu gar guv-eu hawr-eu puqhaw mawr-euq soe ja dzeur ma lawr. Arlawr de, puqhaw mawrhaw-eu nar, heulof-aer par keuvle paq laer guv-a laer arlawr de. Hawr nae smr nar mrbanq mrlaeq taq-eu jav-eu. Arlawr, Miqyaer-anr mrbanq nar, Miqyaer-anr guv-eu maqngeur-a. Nawq-euq nuima maqsar. Tov ghae mir-a nawmaf. Miqyaer mrbanq haw ma laq? Miqyaer mrbanq nar Miqyaer iqbax maqshar pyaeq-eu keuvni nuima maqsar, maqyuf khar ler-a. Arlawq, aer-awq, nawmaf ngaq lof maqghae jeq nga lawr. Ngar Miqyaer mrlaeq haw mir-aer nuima maqsar, guv-aq maqguv nya. Tiqpawf-iq nuisar maqza. Arlawq de, tov tiqjeq ghae mae. Arlawq de, maqjawr taeq nyani, maqaer dov nyani. Arlawq de, teumirnae aqdui aer ma, Miqyaer mrlaeq nar, nuima maqsar, teumirnae maqmr laeq-awq gar. Nuima maqsar maqsar shaq-eu arpoeq maqkhof nya. Nuima maqsar maqsar shaq-eu teu aer ma, maqkhof nya. Nar teumirnae tiqdeuq-aq nar zaqmiqzaq-anr mrlaeq taq jav nga deu, jaqmyawf myawf-anr nae pyur daq dzae ir-euq. Tov-aq myav jav. Zaqmiqzaq-awq tiqghaq nar khaqdzer-anr jaqmyawf myawf-anr nae yawqha aqmanr aqda bifkhoeq-eu jav pyur deu. Cawcaw narhaq nar tiqjeq maeq-aer nya, mq-anr khoer-eu maqlawr pyeuf-ir shaw. Guika maqka nya pyeuf-ir shaw. Teumirnae mrbanq mrlaeq taq nar, mrbanq-eu ghaq guv-eu nga. Khaqdzerzaq, zaqmiqzaq mrlaeq taq jav nar zaqmiqzaq-anr guv, zaqmiqzaq khaqdzerzaq mrlaeq taq jeq jav nar khaqdzerzaq-anr guv, zaq aqma aqda-anr mrlaeq taq jeq jav nar aqma aqda-anr guv, aqdui Miqyaer mrlaeq taq-eu jav nar aqdui nuima maqsar, aqdui ghawqshaq shaq-anr ghae-a, tiqjawr-iq nuisar maqza. Teumirnae, heu mrbanq mrlaeq taq-eu jeq jav-eu mirnae, arlawq de, mrbanq mrlaeq taq-eu jeq jav mir-aer, teumirnae dawqdaq sanqbof 28 deuvzaq 1 lafkhoer aertaq-euq, tsawrdoer tsawrcawv-aq tiqghaq maqtae-eu khawf guvguv-aer caev-eu mae laer, mrlaeq sharlaeq taq-eu mir-aer tiqghaq maqtae-eu khawf, teumirnae yawbanq anr-awr nae daqnoq jawrgar ngawq-ir keuv nar guvlar-eu khoer arlawq, daqnoq maqgoq-eu minav. Yawbanq tawqluf le-aer daqnoq-aq maqsiq nya siq khoer. Aerkhawf nawq-anr pyeufluf-eu beu-awr nae laeq, daqnoq ngaeqcawq-a nar khawf uqduq nae maqtanq nya, dawq-anr maqngaeq law nya pyeuf-ir-eu, aqsur-aq maqnyaef-eu. Yawqha yawbanq tawqluf le laer. Haeq heu mirnae nga, arlawq de, nar teumirnae tsawrdoer tsawrcawv-aq tiqghaq maqtae-eu khawf guvguv caev-eu mae. Arlawq, hawr nae aqcawq shaq bi gaq mawf-eu mir-aer, maqguv khawf guv-eu jar geuf-eu lawr. Arlawq de, ngaq-anr maqghov ler peuq nya ler nmr, ngaq tiqpov sheuqkhof ghaq ler sher laer, ngaq-anr guv saef nya ler laer. Aer ma, aqcawq nae ghawqshaq bi gaq-eu laer lawr, maqguv khawf guv-eu jar geuf-eu tiqdeuq laer par jawr-eu nga. Ngamaf kaq tiqghaq jawr-a lawr de, nymr-aq maqpar jawr mae. Uqbya sheuqbya jeq khoer guv nya-aer sheuqkhof sheuqdov mr-eu khoer lawr. Nyiq ghaq luf guv gar pafdzanr dzanr nga ler. Pafdzanr dzanr nar kharngeur jeq ja dzar dzar ardzaeq ja dzaeq lef-awr nae, aqnyir ghaq-awr aer mae jir lor. Sheuqkhof ha lar-awq laer, sheuq-eu le ghaq khoer, ardov ghaq khawf aernaeq nga nar, ardov khawf ardov taef-aer mawf-ir peuq nya, aqjox jan nmr aqnyir ghaq-awr laer lawr. Aqnyir ghaq sheuqkhof laer sheuq pav-ir nga nar ardov ghaq kanr, arpawr laer sheuqbya dzae-aq jer lof-aer. Guv nya-aer tiq ghaq tirghaq sheuqkhof sheuqdov mr gar lawr. Arlawq, teumirnae tov ghae hawq jav de. Heu-aq bi huir laer ja maqngeur, aqdir aqmar nga maqpur jav de. Tov sheuqbya-eu, arlawq, bi huir laer ja maqngeur le de. Aqdir aqmar nga maqpur-anr tov sheuqkhof sheuqdov mr-aer khoerlof can bya-euq. Arlawq, de nar teumirnae ghawqshaq bi gaq-eu laer khawf tov lof ghae-a laer arlawq de. Hawr nae, arlawq, uqshoe maqgui-euq paq nga ngar beu gui mae laq. Aer hmq nga, arlawq de. Guv-eu garkawv sharnoeq paq-aer ghae-eu jeq, aqde garkawv uqdzan nar, aqnyiq dawq tiqdawq, guv-eu garkawv sharnoeq paq-aer ghae-eu jeq tiq-anr nae kof-anr keuvni, arlawq, dui tiqkawv lof-aer gui ghae ma de. Tiq nyiq smr tiq, ardzaeq maqdzeur guv-eu jeq-aq, yawdoer taef maqngeur-a. Nyiq, ardzaeq-aer guv-eu-aq, yawqhar yawqha lavguv-eu jeq pyeuf-eu mae. Oe, guv-eu jeq-aq, myaqmyaq ni pyeufluf-eu jeq-anr maqngeur-eu pyeuflar paq laer noeq-eu jeq-anr taf-eu mae. Oe, guv-eu jeq-anr ngaeq-aer cu nar, ngaeq-aer huiqlar-eu mae. Ngaq, guv-eu jeq huiqlar ngae, kharngeur-eu jeq-anr guvguv-aer haw-eu mae. Kov, Guv-eu jeq-anr Miqyaer nav maqtser huiq nga laer haw-eu mae. Arlawq, teumirnae guv-eu jeq-anr, guv-eu garkawv sharnoeq paq-aer ghae-eu jeq, arlawq, de, ardzaeq maqguv dzeur-aq yawdoer laer taef maqngeur-a. Arlawq de, tsaqtsaq ni guv-eu teu lawr arlawq. Miqzaq yawzaq yawkaq nmr-aq guv-eu aernar nmr maqtsaq laer nga lawr. Aerkhawf tiqghaq tirghaq yawzeu baw-eu, arlawq de, maqngeur nar, nawq-euq kavmaqkav maqngeur nar, nawq-euq Kalizaq armur aqyuif ghaq-anr guv-eu tiqjeq maqja sawr peuq ni guv-eu teu guv nar, ardzaeq guv dzeur nar khawf maqgeuf maqmuiq nga lawr arlawq. Aerkhawf tsaqtsaq ni miqzaq yawzaq yawkaq khawf muiq-ar, yawqha khoertav uvlanr-eu aqyuif aqtsu jawr-eu khawf muiq-ar, heu aqdui tsaqtsaq ni, arlawq de, tsaqtsaq ni guv-eu heu yawmuiq mae arlawq. Maqngeur nar, tsaqtsaq ni maqguv-eu nar, puiq-eu muir-eu jeq khawf pyeuf nya nar, lafov maqjawr-eu jeq khawf pyeuf nya-eu mirnae, aqdui tsaqtsaq ni guv-awr tsaqtsaq ni yawzeu baw-eu tsaq mae arlawq. Hawr nae nyiq, ardzaeq-aer guv-eu-aq yawqhar yawqha lavguv-eu jeq pyeuf-eu mae arlawq. Nawmaf-euq shaev-aer nawr-aq maqsiq-aer khawf ngaq ha shaev-aer keuvni-aq, yawzaq lawr ngae dawqdae gha-ir nar, maqlanr manrlanr aqma-euq kharya paertanr dawqdzmq, dawqdzmq-anr gar ciqkhmr taq-a jer, meuq heu tser nyaef pyeuf-awr nae ghardav-aer nawq jur bi ga anr-a jer laer, khoerlof-aer guv taq mir-aer guv laer, arma ma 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 ma, myavnuiv nuiv taef-aer nae arma-or aqda-aer gur cawq davle-a. Aqlaeq ngeur maqngeur-awq nawq laer nae sawr maqgaq-ir khoer lawr. Tiqjeq maqngeur gar lavguv taq-eu khoer lawr lawr de. Nawmaf tov bi ghae haw ma laq? Ngeur maqngeur khawf khoerlof lavguv taq-eu mir-aer khoerlof guv-a toq, khoerlof janr taq-euq mirnae arlawq de. Nar teumirnae bi lavguv taq-euq mirnae lawr. Bi lavguv taq-awr yawqhar yawqha khawf lavguv taq-eu jeq pyeuf-eu mirnae arlawq de. Tiqjeq maqngeur-eu gar arlawq. Hawr nae smr, guv-eu jeq-aq myaqmyaq ni pyeufluf-eu jeq-anr maqngeur-eu pyeuflar paq laer noeq-eu jeq-anr taf-eu mae. Aqdui pyeufluf-eu jeq maqngeur-eu pyeuflar paq laer noeq-eu. Nawmaf-euq zaq maqngeur nar nawmaf-euq cawq, maqngeur nar nawmaf-euq zaq laer aer ma ngar. Kavle-eu bi ir-eu irkhoeq bi khoeq, irdov nya paq maqirdov nya, tawvma nae bi nyaef-a jeq-a ler laer. Zaqghaq maqngeur aqma da irkanr jawr-eu khoer maqyuf khav laer mir lar. Irdov shaw ma de laer tawkhof lar-or laer maeqsiq yawr tseuv-a lawr de. Maqpyeuf lar-eu gar pyeuflar paq laer noeqtsov taq nae guv-eu lawr. Teumirnae pyeufluf-eu jeq maqngeur-eu pyeuflar paq laer noeq-eu gar taf-a laer guv-eu teu-aq lawr. Teumirnae Miqyaer nuima khoerlof maqtsaq-a laer aqdui heulof yajan mae arlawr de. Khoerlof maqmuiq-eu jeq maqbi pyeuflar laer arlawr de. Par pyeuflar law-anr khawf aqdui Miqyaer-anr yajan coer yaja ceuq coer mae arlawr. Hawr nae oeq, jan-eu jeq-anr ngaeq-aer cu hu nar, ngaeq-aer huiqlar-eu mae. Guv-eu jeq-anr ngaeq-aer cu hu nar ngaeq-aer huiqlar-eu arlawr. Teumirnae aqdui guv-eu jeq-anr maqya haw-a. Aqdui-euq myavnuiv guv-eu jeq-anr maqya haw, aqdui-euq myavnuiv guv-eu jeq, guv-eu shaqzanq-anr maqya haw-a arlawr. Sanqpaq Yeqsur-anr ya haw-a. Sanqpaq Yeqsur-anr maqhaw-eu taf nar, aqdui guv-eu jeq nae cu haw nar guvlar-eu mae arlawr. Nar teumirnae guv-eu jeq-anr maqya cu haw-a arlawr. Hawr nae ngaq, guv-eu jeq huiqlar ngae kharngeur-eu jeq-anr guv guv-aer haw-eu mae arlawr. Teumirnae nawq-euq daefzir maqngeur nar nawq-euq nuima-euq lafkhoer guv-eu jeq, maqguv-eu jeq hawr-eu guv-eu jeq-aer ngae guv-eu jeq myaq dzaeq-eu nar lawr. Ngaeq-aer ngaeq par guvlar-eu taef nga ta. Nar teumirnae iqnan aqdui aqjeq mirnae maqguv-eu la aernar, guv-eu jeq-aq arciv civ taef-aer jav-awr, maqguv-eu jeq myaq-eu mirnae lawr. Arlawr, maqguv lar. Teumirnae nymr-aq maqguv-a arlawr. Garhu-aq taqpar-aer lawq lawr. Tsawrhaq shir-eu bafdzae ir-eu myavbyanq-anr nae maqcu haw nya-aer beu lawr, irkanr kaqlanr-a jawr beu lawr. Nymr-aq zaqtir zaqtawr dawqdawq duidui daqdav ir beu-awr nae maqguv beu. Arlawr, nar teumirnae guv-eu jeq huiqlar nar par guv dzaeq-a laer. Kov, guv-eu jeq-anr Miqyaer navmaqtser huiq nga laer haw-eu mae. Teumirnae aqdui guv-eu tsawrhaq nar, guv-eu teu-aq huiqdzaeq nga, guv-eu teulof-aer huiq-eu tiqjeq maqpar jav-eu nga laer, aerkhawf guv-eu taf-anr huiqdzaeq-eu Miqyaer jawr mae. mqmir bae-euq Miqyaer arlawq de, Sanqpaq Yeqsur jawr-eu mae arlawq. Aqdui aer ma, heughaq-anr haw maqngeur, heugar haw myaqdzaeq mir-aer arlawq de, guv-eu jeq pyeuflar-eu jeq-anr arlawq. Aerkhawf aqdui heughaq-anr haw nar, guv-eu heu-aq byov-ir mae arlawq de. Teumirnae arlawq, lafov arlawq de, smr, guv-eu puqjuq darjawr arlawq de, guv-eu puqjuq darjawr arlawq. Tiqkawv laer gui ma, tiq nyiq smr. Guvlar paq-aer ghae-eu jeq tanqpuq-eu, par keuvle paq laer guv-eu nyiq, mawrle-eu jeq-anr guv-eu myavnuiv nae haw, guvluf-eu jeq keuvle-eu smr, yawbae navmaqtser par guv-eu, guv paq-aer, guv paq-aer maqghae-eu jeq-anr guv-eu maqtser pav nya-eu oe, guv-eu jeq-anr ardzaeq-aer yanr-eu, guv-eu jeq-anr guv-eu, guv-eu jeq-anr maqyanr dzeur nya nar, par guv dzaeqlar-eu mae arlawq de. Teumirnae yawluiv luiv laer tiqdawq taef-aer aermawf-eu nar, aqdui-euq lafkhoer guv-eu puqjuq darjawr teu arlawq, lokeu-euq arbeuv darjawr maqngeur nar, loq-euq arbeuv darjawr lof-aer guv-eu jeq tov lof-aer taqbi jav arlawq. Maqngeur nar guv-eu jeq teu maqjir-a arlawq de. Yawqjawr navluf guv-eu mae arlawq, yawqjawr navluf guv-eu mae. Khoer pawpav arlawq de. Guv-eu jeq-anr deuvghaq-eu arlawq. De, guv-eu jeq-anr deuvghaq-eu, 1 Gawrliqtu-euq sanqbof deuvma 15, 57 hawr-eu Pirlirpiv-euq sanqbof deuvma 3, deuvma 4 deuvzaq 13 arlawq. Ngaq-anr ghaq biflaf-eu Kali ghoeghoe-aer ngar ghaqler-euq ma laer, heu nar Ghaqkhaer Pawrluv aer-eu arlawq de. Nar teumirnae, gar Gawrliqtu-euq sanqbof khawf ngeur nga arlawq de. Aqda Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma laer Sanqpaq Yeqsur guiqlanq yawdzanr-eu baqdanae aqdui ghaqler-euq ma laer, teumirnae guv-eu jeq-anr deuvghaq nyani, Gawrliqtu-euq sanqbof deuvma 15, 57 khawf muiq-ar, Pirlirpiv-euq sanqbof deuvma 4 deuvzaq 13 khawf muiq-ar, aqdui-anr ghaq bifnaeq laf-awr bi ghaqler nya-eu ghaq Sanqpaq Yeqsur mae arlawq. Hawr nae tiqkawv lof-aer gui ma arlawq de, tiq de ngeur-eu hawr-eu yawtsaq yawdawr, maqngeur nar yawtsaq yawdawr laer de, tiq, nyiq, smr, ngeur-eu yawtsaq yawdawr jeq guv-eu jeq-anr ghaqler-eu mae. Nawmaf ngaq-euq dawq lafkhoer jawr zif nar, nawmaf ngaq-euq zaqlanr aqdir aqmar pyeuflar taef-a. Nawmaf yawtsaq yawdawr jeq yasiq taef-a. Yawtsaq yawdawr khoerjeq-aq, nawmaf-anr pyaeqnaeq laf taef-a. Teumirnae, heugar aqjeq aqjox aertaq nga aernar, tiq arlawq de, guv-eu jeq-anr deuvghaq nyani-aq, ngeur-eu, maqngeur nar yawtsaq yawdawr jeq, ngeur-eu jeq hawr-eu yawtsaq yawdawr jeq taef-aer guv-eu jeq-anr ghaqler nya-eu mae. Teumirnae nawmaf ngaq-euq lafkhoer jawr zif nar, nawmaf aqdir aqmar ngaq-euq zaqlanr taef-a. Nawmaf yawtsaq yawdawr jeq khoer yasiq taef-a. Yawtsaq yawdawr khoer jeq nawmaf-anr pyaeqnaeq laf taef-a. Teumirnae, Miqyaer-euq yawtsaq yawdawr maqngeur nar, Sanqpaq Yeqsur-euq yawtsaq yawdawr maqngeur nar, yaerbof Jarlif-euq yawtsaq yawdawr jeq nae aqdui guv-eu jeq-anr ghaqler-eu mae laer. Teumirnae, aqdir aqmar ngeur-eu jeq hawr-eu yawtsaq yawdawr jeq guv-eu maqloq-a. Guv-eu maqloq-a. Aerkhawf maqngeur-eu nar yaguv nga, ngeur-eu nar aqjeq par guv-eu. Aqdui yawtsaq yawdawr nar aqjeq par guv-eu, maqtsaq maqdawr nar yaguv-eu taef-a. Teumirnae guv-eu jeq-anr ghaqler-aq, ngeur-eu jeq hawr-eu yawtsaq yawdawr jeq nae taef-aer ghaqler-eu mae. Teumirnae yawtsaq yawdawr taq aqdui-anr pyaeqnaeq laf mae. Khoerngae yaq-anr tiq ghaq mawf ghovshaw nya lawr khawf aqngeur-iq. Aerkhawf tiqnan ghovshaw ler mae. Heughaq ngeur nga laer, heughaq yawtsaq yawdawr nga laer. Teumirnae aqdui guv-eu jeq-anr ghaqler ni-aq, ngeur-eu jeq hawr-eu yawtsaq yawdawr jeq, yawtsaq yawdawr jeq teu Sanqpaq Yeqsur aqdui-anr pyaeqnaeq laf taef-a laer, Yorhaq sanqbof deuvma 8 31 nae 32 arlawr de. Nar teumirnae heugar Saqmeuqlav-euq sanqbof arlawr de. Saqmeuqlav-euq sanqbof aqduimaf teugar anr-eu arlawr, Saqmeuqlav sanqbof deuvma 17 deuvzaq 50, 45-anr nar, sanqpaq Daqbir-anr ngae sanqpaq maqkeuv ler-a arlawr de. Daqbir Gawrliryar aernaeq-euq dawq nga. Aqjeq mirnae nawr ganq ganqzaq ganqmar baf-awr nae ngamaf-anr guirdeuv le le. Aerkhawf ngar Baoq huiq-eu Miqyaer-euq tsawrmyanr nae nawq-anr guirdeuv lar ma. Gawrliryar ganq ganqzaq ganqmar baf-awr, arlawr, Irsaqleqlav tsawrhaq-anr deuv lar nga. Aerkhawf Daqbir-aq ganq ganqzaq ganqmar baf-awr maqngeur-eu Miqyaer-euq tsawrmyanr ghoe-awr nae tsaq oe-eu maeqsiq yurle-awr nae deuvler-euq taef-a. Teunav beugar nga nar, arlawr, ganq ganqzaq ganqmar micaer shaf-awr nae deuvlar-euq aerkhawf aqyawf-aq Miqyaer-euq tsawrmyanr ghoe-awr nar teumirnae heu nga aqdui arlawr de. Ngeur-eu jeq hawr-eu yawtsaq yawdawr jeq-aq, guv-eu jeq-anr ghaqler-eu mae laer arlawr. Hawr nae nyiq, arlawr de, nyiq tiqkawv lof-aer guima guv-eu jeq laer de, tiq nyiq smr, guv-eu jeq, guv-eu jeq-anr ghaqler-eu mae. Ghoer-eu gaq-eu jeq-euq lafkhoer guv-eu jeq maqjav. Ghoer-eu gaq-eu tiqbyan anr nar, guv-eu nuima byov-ir taef-a. Guv-eu jeq-aq, khaeq-aer khav-eu jeq-anr taf-eu mirnae, guvnya-eu tsawrhaq-euq lafkhoer ghoer-eu gaq-eu jeq maqbyan-a siq. Ngar, ngaq Da-or, khmqmaq heu ngaq-anr bibuq-ir nya nar, bibuq-ir laf. Aerkhawf, ngar nuima tsaq-eu lof-aer taqbi pyeuf. Nawr nuima tsaq-eu lof-aer bipyeuf lawr. Maeqshi javluf-eu laqkhaq caer-eu jeq baqdanae shafdawr-eu jeq-anr maqshar noeq-aer lafyaq-euq khoertav kamq shir-euq mae. Teumirnae guv-eu jeq-anr ghaqler ni-a ngeur-eu jeq maqngeur nar, yawtsaq yawdawr jeq heu nar, guv-eu jeq-anr ghaqler nga. Hawr nae nyiq jeq tiqjeq gaq-eu jeq, ghoer-eu gaq-eu jeq nar guv-eu jeq-anr ghaqler nga. Nar guv-eu tsawrhaq nar ghoer-eu gaq-eu jeq maqanr-a, ghoer-eu gaq-eu jeq maqjav, ghoer-eu gaq-eu jeq maqbyan. Teumirnae ghoer-eu gaq-eu jeq anrlar ngae, guv-eu jeq byov-ir nga. Nawr tsawrhaq tiq ghaq-anr, nawq-anr bi-eu tsawrhaq-anr aqjeq laer aerkhawf nawr arciv yanr taef-a lawr. Aerkhawf khoerghaq-anr cawq ghoer nyani, nawr ghoer-eu gaq-eu jeq mrdov shardov naeq nar, khoerghaq nawq-anr ghoe lar taef. Teumirnae guv-eu jeq teu-aq, khaeq-eu khav-eu jeq pyeuf-eu mirnae, khaeq-eu khav-eu teu-aq ghoer-eu gaq-eu jeq maqbyan-eu mirnae, ghoer-eu gaq-eu jeq maqlof-eu mirnae, nar teumirnae guv-eu tsawrhaq nar ghoer-eu gaq-eu jeq maqanr mirnae guv-eu nga laer. Teumirnae ghoer-eu gaq-eu jeq byanlar ngae, ghoer-eu gaq-eu jeq urler ngae, guv-eu jeq teu-anr ghaqler mae laer. Teumirnae ghoer-eu gaq-eu jeq byan-eu nar, guv-eu jeq-anr ghaqler mae. Heu nar Yorhaq sanqbof arlawr de, 1 Yorhaq sanqbof deuvma 4 deuvzaq 18-anr nga. Nar Maqtaeq-euq sanqbof 26 39 lafkhoer Sanqpaq Yeqsur guiqlanq shar-eu, Ngaq Da-or, khmqmaq-eu khmq bibuq-ir nya nar bibuq-ir naeqlaf. Aerkhawf, ngar nuima tsaq-eu lof-aer maqngeur-eu, nawr nuima tsaq-eu lof-aer bipyeuf lawr laer. Guiqlanq shar ngae, ngar nuima tsaq-eu lof-aer bipyeuf naeq Aqda Miqyaer-awr laer aer-a lawr. Ngar nuima tsaq-eu lof-aer bifnaeq laf Aqda Miqyaer-awr iqnan ni shawq-aer. Aerkhawf aqdui tsawrhaqzaq tiqjawr-iq Aqda Miqyaer nuima tsaq-eu lof-aer maqmr-a lawr. Maqmr laer nmr maqngeur nga lawr, maqmr-aer nar khawf ardzaeq dzeur nga. Aerkhawf cuivdui dui-eu lawr. Cuivdui dui-eu mae. Nar teumirnae aqdui arlawr guv-eu jeq-anr ghaqler ni-aq, ngeur-eu maqngeur nar yawtsaq yawdawr jeq-aq guv-eu jeq-anr ghaqler-awr, ghoer-eu gaq-eu jeq khawf guv-eu jeq-anr ghaqler-eu mae laer Sanqpaq Yeqsur-aq ngaq-euq nuikhanr maqgeuf. Aqjeq mirnae Sanqpaq Yeqsur-euq lafkhoer aqdui tsawrhaq pyeuflar nmr-aq, aqkar nawr aqnyawr nyaef-awr nae, khoerba pirma deuq jawrgar maqngeur nar yawhuiq yawmanr deuq jawrgar nyaef ghae-awr yabi diq mae laer siqnya nga, yabi tafsaef mae laer siqnya nar khoer guv-eu jeq nga. Aerkhawf, ngar nuima tsaq lof-aer maqngeur, nawr nuima tsaq lof-aer bipyeuf. Ghaenya nar khmqmaq-eu khmq bibuq-ir naeqlaf. Aerkhawf ngaq-euq nuikhanr taqbi pyeuf naeqlaf. Teumirnae guiqlanq heulof-aer yashar nya dae aqdui Kalizaq jeqhu paw, Aqda Miqyaer-or, ngar nuima tsaq lof-aer maqngeur-eu, nawr nuima tsaq lof-aer bipyeuf lawr laer. Ngar nuima tsaq lof-aer maqngeur, nawr nuima tsaq lof-aer bipyeuf lawr laer aqdui guiqlanq heulof-aer yashar nya mae. Sanqpaq Yeqsur lof-aer aqyawf aqkar nmr yabi nyaef-awr, khoerba yabi sheuqghae-awr, heumyav nan nar yabi tafsaef-a. Dawqtawvluf siqnya-eu khawf aqyawf-euq gharduq arlawr de. Aerkhawf aqyawf nuima tsaq-eu lof-aer aqyawf maqtser-aq arlawr. Hawr nae Heqbyaer-euq sanqbof deuvma 12 arlawr, deuvzaq 2 lafkhoer nar, aqjeq laer aertaq, iqbax sharpyaeq ma arlawr de. Maeqshi javluf-eu laqkhaq caer-eu jeq baqdanae shafdawr-eu jeq-anr maqshar noeq-aer lafyaq khoertav kamq shir-euq mae. Tsawrhaq tiq ghaq yawjuq nyaef-awr lafyaq khoertav bi diqsaef bi tafsaef-aer-aq shafdawr-eu jeq pyeuf-eu lawr. Aerkhawf aqyawf-aq maqshafdawr jir. Aqjeq mirnae, ngar kamq shir-euq baqdanae jeqhu paw aqyawf-euq zaqlanr myaqlar baelar-awr aqyawf-anr jan-eu tsawrhaq baqdanae iqnan shafdawr jeq jav khawf ngar-aq maqshafdawr. Laqkhaq shaer tavni lafyaq khoertav kamq shir ma. Teumirnae aqdui Miqyaer gar mr-eu aqdui Kalizaq pyeuf-eu teu ghawqmya ghaq shafdawr-a. Aer doerlar gar, dawqcar sheuqghae-eu maqaer, pyurdaq ov maqaer, pyurdaq-eu gharduq guiqlanq shar-eu maqaer, sarkir kamq maqaer, aerma khawryaeq car-eu maqaer, dawqcar bidsaef damq laer maqaer shafdawr-a. Nar aqdir nar shafdawr-eu jeq maqngeur-a. Sanqpaq Yeqsur aqyawf yawjuq-anr nyaef-awr yawjuq-aer bi tafsaef-eu deuq tiqjeq maqshafdawr-eu gar. Aqdui Miqyaer gar mr nae aqjeq janr par shafdawr-eu arlawr de. Aqjeq janr par shafdawr-eu teumirnae shafdawr gar maqnoeq ni laer aertaq-euq mae arlawr. Hawr nae smr arlawr de. Tiqkawv geuma, tiq nyiq smr, jan-eu jeq guv-eu jeq-anr ghaqler-euq mae. Jan-eu nuima maqanr-eu nar, Miqyaer nuikhanr shirni maqmr nya. Miqyaer-anr sharler-eu tsawrhaq Miqyaer daefluf mae laer jan-awr, aqyawf-anr pov-eu tsawrhaq-anr guiqlanq bif-eu mae laer khawf yajan-eu mae. Nawmaf-anr kur-eu ghaq sarjax zif mae. Aqyawf khoerlof-aer janr taef-a. Jan-eu lafkhoer taef-aer gardanr tsoeq-eu mae. Jan-awr or-eu baqdanae Miqyaer nae aertaq-euq dawqma sar-anr za-eu tsawrhaq-anr dzawgeuf-awq. Saflar khawf, jan-eu mirnae zaq jawrle-eu aryaq dzeur-eu khawf, zaq tsaevler-euq mae. Dawqma sarjax aernaeq-eu ghaq sarjax zif mae laer aqyawf noeqtaq-euq mae. Teumirnae guv-eu jeq-anr deuvghaq nyani naqpav tif ngeur-eu jeq maqngeur nar, yawtsaq yawdawr jeq guv-eu jeq-anr ghaqler-awr, nyiq ghoer-eu gaq-eu jeq maqngeur nar, gaq-eu jeq-aq guv-eu jeq-anr ghaqler mae. Smr, jan-eu jeq-aq guv-eu jeq-anr ghaqler mae. Arlawq de. Teumirnae Jarlif heudeuq uqshoe khawf aer dzeur-euq ma arlawq. Jan-eu nuima maqanr-eu nar, Miqyaer nuikhanr shirni maqmr nya. Miqyaer-anr sharler-eu tsawrhaq Miqyaer daefluf mae laer jan-awr, aqyawf-anr pov-eu tsawrhaq-anr guiqlanq bif mae laer khawf yajan-eu mae. Haeq heulof-aer jan-eu nar, aqdui guv-eu jeq-anr ghaqler nga, guv-eu jeq-anr deuvghaq nga. Arlawq de. Teumirnae jan-eu jeq-aq, guv-eu jeq-anr ghaqler-eu mae laer heulof-aer aertaq-euq mae. Arlawq, teumirnae nawmaf-anr kur-euq khoer, arlawq, nawmaf-anr kur-euq-aq sarjax zif mae. Aqyawf khoerlof-aer janr taef-a. Jan-eu khoer taef-aer gardanr tsoeq-eu mae. Arlawq de. Teumirnae jan-anr or-eu baqdanae Miqyaer nae aertaq-euq dawqma sarjax za, arlawq, za-eu tsawrhaq-anr dzawgeuf-awq. Arlawq, saflar zaq jawrle-eu aryaq dzeur-eu khawf, dawqma sarjax bif-eu ghaq sarjax zif-eu mirnae, zaq jawrle aryaq dzeur-eu khawf zaq jawrle-euq mae. Teumirnae Miqyaer-euq gharduq-aq aryaq dzeur-eu laer maqbaw-a. Ngeur mae lor. Aerkhawf tsawrhaq gharduq-aq aryaq dzeur mae laer noeq mae lawr. 70 80 byanlar-eu aryaq maqdzeur-a jawr par ghae-a. Nymr lawnmr-anr dzaeq shir dzeur-euq lawr. Teumirnae Miqyaer-euq gharduq aryaq dzeur-eu laer maqbaw-a. Tsawrhaqzaq gharduq aryaq dzeur nya. Arlawq, teumirnae aqduimaf aqkaq aryaq dzeur nya-aer 30 40 byanlar nar, aqjeq janr dzaw-ir-euq tsawrmawq mawq-ir-euq tov-aer maqnga laq? Aqjeq janr narhaq-euq tsawrmawq mawq-ir-euq tov-aer maqnga laq? Teumirnae Miqyaer-euq lafkhoer-aq aryaq dzeur-eu laer maqbaw-a. Arlawq de, aqdui yawdaef khardaef-eu khoerkeuvni-aq, aryaq tsaq-eu ghae mae. Arlawq, yawdaef khardaef-eu khoerkeuvni Miqyaer aqdui-anr guiqlanq bif mawf mae. Teumirnae nawr-aq aryaq dzeur nga, 60 khof byanlar nga. Nawr-aq aryaq dzeur nga, 70 khof byanlar nga. Miqyaer tov maqaer-a. Tov mar-aer 60 70 byanlar-eu deuq guiqlanq maqza ni shirjir paq-aer nga ma lawr. Aqgar maqpar za nga deuq taq meuq-eu jawr ma ngar dzaeq tsawrmawq pyur-aer aer bif bir bar bidzaq-eu. Teumirnae Miqyaer gharduq aryaq maqdzeur-a, aryaq jir-eu maqbaw-a, aqdui tsawrhaqzaq nuinoeq taef-a. Tsawrhaqzaq nuinoeq taef-a. Hawr nae, arlawq, aqyawf-aq, aqyawf, arlawq de, sarjax aernaeq-eu ghaq sarjax zif-eu mae. Teumirnae Miqyaer-aq tiqjawr-iq maqpov maqpar, aqdui mir-a povlav parlar-eu, iqnan mirnan nishawq tiqkawv mae, mqmaq maqbyav zarzir tiqkawv mae Miqyaer. Teumirnae Iqbyaer-euq sanqbof deuvma 11 deuv-aq, 11 lafkhoer Miqyaer tiqjawr-iq maqpov maqpar lar laer, arlawq de, yawqjawr nan sarjax zif-eu mae. Arsaq saq-eu hmq, arlawq de, oe, guv-eu jeq-anr deuvghaq nyani-aq, tiq ngeur-eu jeq maqngeur nar yawtsaq dawr, nyiq ghoer-eu gaq-eu jeq, smr jan-eu jeq, arlawq, oe nuitsaev, arlawq de, nawr noeqtsaev gha peu laer, maqguv laer noeqtsaev nar maqguv, arlawq de, guv ma laer noeq nar yaguv-eu nga-awr nae, arlawq, nar hawq guv-eu teu-aq, yawqha yawqha khaeq-eu khav-eu jeq pyeuf-eu mae. Arlawq, teumirnae arsaq saq-eu nuitsaev laer de, tiq nyiq smr, nuitsaev guv-eu jeq-anr ghaqler-eu mae. Yawshuif-anr dzawgeuf mrghawr-awr, nuima khaqduiq ni anr-awq laer, ngar nawq-anr aer-eu dawq-anr taqngaer. Guv-eu jeq maqaer, ghaq baq-eu jeq maqaer, nawq-euq nuima lafkhoer taqbi bymq dovlar. Aqjeq mirnae aernar, nawr Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer, ngar ghaq nawr khar ir kharlar gar nawq-eu naeq-aer jawr-eu ma. Daqbir Gawrliryav jawrgar Daqbir coeqghae-eu mae. Irsaqtav sanqpaq-euq gharduq guiqlanq shar-awq. Zanrsanrkhof-anr banq-eu khawf, sanqpaq jawrgar ngar le ma. Khoerlof-aer mr-eu baqdanae ngar yashir nar khawf, nuikhanr shir ma. Arlawq de, nuikhanr shir ma laer, arlawq. Teumirnae nuitsaev, nuitsaev-aq guv-eu jeq-anr ghaqler-eu mae. Yawshuif-anr dzawgeuf-awq. Arlawq de, aqjeq mirnae Yawshuif-anr ya dzawgeuf lar aernar, Yawshuif aqyawf-euq aqyuif maqngeur nar, aqyawf-euq saqlaq aqyawf-anr sheuqghae-eu, arlawq. Morseq aqyawf shir-eu nar, Yawshuif ya sheuqghae nga. Nar aqyawf sheuqghae-eu khoer-aq, Yawrdav dawqpae le pae taq-euq mirnae, Yawrdav lawrgawv dawqpae le pae taq-euq mirnae, aqjox ya tsaevler-eu, Yeqliqkor meuq-anr aqjox ya le anr-eu, aqyawf gharduq khanqlanr-eu jeq ghawqmya jav nga. Aerkhawf, Miqyaer Yawshuif-anr aernaeq nga. Uvghanr-awq, mrdeur-awq, nuima khaqduiq ni anr-awq. Ngar nawq-anr aernaeq dawq-anr, arlawq de, taqngaer. Ngar nawq-anr aernaeq dawq-anr taqngaer. Miqyaer Yawshuif-anr taef maqngeur, aqdui-anr khawf aernaeq luf mae. Uvghanr-awq laer nuima khaqduiq ni ghae-awq. Aqyawf-euq gharduq gar mr-eu nuima khaqduiq ni ghae-awq. Aqyawf-euq gharduq mr-eu uvghanr-awq. Ghaq baq baq-aer ghaq byaev byaev byaev-aer daeqlaeq daeqlaeq-aer taqpar jawr laer. Ghaq baq-eu tsawrhaq kharngeur jeq-anr daeqlaeq ma nae, saqlaq maqkhaer-eu mirnae maqmr le laer, saqlaq maqaer mirnae maqjanr le laer, heu nar ghaq baq-eu tsawrhaq-euq daeqlaeq dawq ma. Aerkhawf, Miqyaer Yawshuif aernaeq nga, uvghanr-awq, mrdeur-awq. Yeqliqkor meuq aqjox yadeuv ghaq-eu, Yawrdav lawrbaq aqjox ya tsaev-eu, nawr taqnoeq shaq. Morseq naeq-aer jawr-euq lof-aer ngar nawq naeq-aer jawr ma. Teumirnae nawq-euq nuima lafkhoer guv-eu jeq taqbi bymq dovlar, ghaq baq-eu jeq taqbi bymq dovlar. Aqjeq mirnae aernar, nawq-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer, nawr ghaq, ngar ghaq nawr khar ir kharlar gar nawq-eu naeq-aer jawr ma. Yawshuif naeq-aer taef-aer jawr-a laq, nar aqdui naeq-aer maqjawr-a laq? Yawshuif naeq-aer jawr-eu Miqyaer khoerghaq iqnan aqdui naeq-aer jawr nga. Nar teumirnae iqnan aqdui Kalizaq geuf-eu ghaq ba taq ba, ghaq byaev taq byaev, nuinyir taq nyir, mrdeur-awq, mrghanr-awq, khaqduiq ni mr-awq. Nawq-anr aqjeq bimr laer bif-eu la laer mr-awq. Teumirnae Yawshuif mr-eu jeq jav-eu lof-aer iqnan aqdui mr jeq jav mae. Guvguv-aer taqpar jawr, ghaq baq baq-aer taqpar jawr. Nawq-euq Kalizaq armur lafkhoer nawr mr jeq jav mae. Miqyaer nae nawq-anr bif-eu jeq, Yawshawr Saflar nae nawq-anr bif-eu lafsawq nawr jav-eu mae. Hawr nae Daqbir, arlawq de, Irsaqleqlav-euq tsawrhaq Gawrliryav nae, Pirlirtiv-euq sanqpaq Gawrliryav nae bi lmq guv taq-awr nae, lavbar ba-ir taq-awr nae maqluv maqlav peuq ni caevkhav taq-euq khoer, caevkhav aernar nawmaf aqjir mq beuv mir maqsiq nya beu. Khoercav-eu baq taekhav taq-euq lof-aer, aqjir beuv deuq nar siqnya nga lawr. Irsaqleqlav-euq tsawrhaq teu Gawrliryav nae aer-ma, Pirlirtiv-euq sanqpaq Gawrliryav nae lmq guv taq-awr nae, aer-ma, maqluv maqlav peuq, sanqpaq Sawrluv mar zaeq khoer ba-aer, dawqpae-awq maqlar ni-a lawr. Aerkhawf, Daqbir-aq maqguv-aq, nuitsaev-anr-a. Aqjeq nga laer, ngamaf-euq Miqyaer-anr yaqkhaer yaqyar yaeqbawq saerlu-aer, Irsaqleqlav-euq tsawrhaq teunav nar aqjeq-anr noeqtoeq noeqtoeq jawr-eu nga laer aqyawf ghovdeur nae coeq-anr ghae nae beuv-ir nga heu. Gaq nae teumirnae, hawr nae Irsaqtav, arlawq de, Irsaqtav de, ngaq-euq gharduq guiqlanq shar-awq. Yawsanrkhof banq-eu khawf sanqpaq jawrgar ngar le ma. Khoerlof mr-eu baqdanae ngar yashir nar shir ma. Jarlif heudeuq lafkhoer aqduimaf yawqghaq nav siqnya, siqnya dawq jawr maqsiq nya deuq jawr taef-a. Aqjeq mirnae nga laer aernar, Parshar-euq sanqpaq Aqtaqzeuqsaer Haqma-anr dawq bif-awr nae, Irsaqleqlav tsawrhaq dawqtawvluf za lavbyov nga laer, za saeqbyov jir nga lawr. Nar gar Irsaqleqlav-euq aqyuif aqtsu Mawqdaqkaer laer tiq ghaq jawr-a. Mawqdaqkaer heughaq Irsaqtav-anr naeq ngaq nar, nawq-anr sanqpaq-euq zaqmiqzaq bipyeuf ler-euq teu-aq, Irsaqleqlav-euq tsawrjeuq tsawrca-anr bi kakhof-eu laer paq lawr. Aqjeq mirnae maqngaeq maqtmr jawr le. Mawqdaqkaer nar Irsaqtav-euq aqyuif nga. Irsaqtav nar Mawqdaqkaer-euq aqnyir-euq aqbur nga. Nar aqyawf murcoeq aqnmr nga. Nar Mawqdaqkaer nae cu huiq nga. Nar tiqnan keuvlar ngae, arlawq de, sanqpaq Aqtaqzeuqsaer heughaq aqyawf daefle-eu arnan-anr yawbui bui-eu gar, yawhuiq yawmanr deuq kur uiq-awr nae, dzaqyaef dawryaef-euq baqdanae aqyawf-euq miqzaq, arlawq de, aqyawf-euq miqzaq Baqsaqtir laer kur-eu kuvlawr gaq-anr nae kaq taeq saef-a. Yawnymr nymr nae ja ma lawr. Ja nar myan-ir mirnae lawr. Nar sanqpaq miqzaq geuf-eu laer tser ngae, Irsaqtav tserzaq nar Irsaqleqlav-euq tsawrhaq. Nar Irsaqleqlav-euq tsawrhaq teugar lavbyov-eu laer sanqpaq Aqtaqzeuqsaer-eu guir aqyuif Haqmaq laer kur-eu ghaq, Irsaqleqlav tsawrjeuq lavbyov nga. Nar Mawqdaqkaer heu yagaq-euq mirnae, aqyawf durnuq-eu maeqtsoeq caeq pyaeq-awr nae, khaqpuiq siq khaqpuiq kharngeur-eu aerma tawv dav-awr nae, kavsawq paeqzeur nae guiqlanq shar-awr nae, Irsaqtav naeq-a, Irsaqtav-awq, nawq-anr sanqpaq miqzaq bi geuf ler-eu teu, heu gharduq bi geuf ler-eu maqngeur-a laq? Nawr tiqjeq maqngaeq maqtmr ni aqjox jawr-aer ler. Nar Irsaqtav keuv dawq bif lef nga nar, aqyawf aqda uiq-anr tov-aer ma-iq, Irsaqleqlav-euq tsawrhaq dawqtawvluf ngaq-euq gharduq guiqlanq shar-awq. Ngar sanqpaq jawrgar le-awr nae, zanrsanrkhof-anr banq-eu khawf maqguv ni ngar dzaw ler ma. Aqjeq mirnae, garhu-aq yawqha miqzaq ciqciq ni ghae khawf sanqpaq geuf nar sanqpaq-euq gawqyoeq laer maqcawq naeq nar, yawqha miqzaq caev-anr ler-eu deuq yabi saef dzae-a. Maqle-anr nya miqzaq nga lar sanqpaq jawrgar. Nar saeflar gar maqguv guiqlanq shar-awq, guiqlanq shar, shar-eu baqdanae Irsaqtav le nga nar, le nar aernaeq nga nar sanqpaq Aqtaqzeuqsaer, aqjeq lof-a. Or, nawq-euq yaer tiq ghaq, nawq-euq yaer aqyuif Haqmaq teughaq, Irsaqleqlav-euq tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf saeqbyov laer aer nga laer. Teumirnae aqjox yajanr la. Nar sanqpaq aernaeq nga Irsaqtav, yawqha-euq tsawrjeuq-eu gharduq yawqha guirdeuv deuv nya taef-a. Nawq-anr diqlar nar diqkhof nya taef-a, nawq-anr saeflar nar saefkhof nya taef-a. Irsaqtav oedov-awr nae aernaeq le nga nar, yawqha aqda uiq-eu Mawqdaqkaer-anr, yawqha tsawrjeuq-eu gharduq yawqha guirdeuv deuv nya taef-a jer laer. Nar heu ngae, sanqpaq Aqtaqzeuqsaer Sursaq meuq-anr jawr nae aqyawf uvlanr-eu mirkhanq, armyav mirkhanq uvlanr luf lafkhoer ngae yaq-anr aernar, 127-eu mirkhanq uvlanr huiqdui dui-eu sanqpaq ma nga yawq. Sanqpaq-eu aqda, sanqpaq aqda zeusaer heughaq, aqyawf 127-eu mirkhanq-anr uvlanr-eu sanqpaq tiq ghaq-euq miqzaq zageuf ler ngaq Irsaqtav. Nar teumirnae Irsaqtav zanrsanrkhof maqjav khawf, le-anr nae sanqpaq nae bi coer saef nar bi coer saef ma laer noeqtsaev-anr nae le-anr nae ngaeqcawq ler-eu baqdanae, Irsaqleqlav-eu tsawrhaq-anr kakhof-a. Irsaqleqlav-eu tsawrhaq-anr kakhof taq Irsaqtav-euq baqdanae mae. Teumirnae, baqtiq yaef-anr nae 90 mae laf aqma-euq bawqjanr, Irsaqtav-euq garkawv uqdzan taq-anr nae nga teu. Tanqpaeq tanqpav-eu aqma, arlawq de, tanqpaeq tanqpav-eu aqma. Teumirnae, Irsaqtav zanrsanrkhof maqjav gar khawf, sanqpaq jawrgar le-anr ngaeqcawq peuq-eu. Teu-euq baqdanae Irsaqleqlav tsawrhaq buq-ir-eu. Teumirnae nawq-euq baqdanae aqdui aqkaqzaq tsawrhaq kakhof jeq biza. Irsaqtav lof-aer noeqtsaev-aer mr-awq. Daqbir lof-aer noeqtsaev-aer mr-awq. Aqdui Yorsuv lof-aer noeqtsaev nae mr-awq. Aqdui-euq lafkhoer ghaq baq bar taqpar jawr, awqshar shar-aer ghae ghae taqpar jawr, saqlaq gar, kavmaqkav gar, buqcawv gar, buqsaer gar, saqlaq gar dawqdawr taqpar jawr, nawq-eu gar mae. Nawq-anr bimr ni kur-euq mae. Teumirnae guv-eu jeq-anr ghaqler ni, arlawq de. Teumirnae guv-eu jeq-anr ghaqler ni ngeur-eu yawtsaq yawdawr jeq, ghoer-eu gaq-eu jan-eu jeq nuitsaev heunar guv-eu jeq-anr ghaqler-eu mae, arlawq. Teumirnae yawqghaq navluf tiqpov tur-awr nae Ngaq-anr guiqlanq tiq ghaq sharnaeq-aq sher. Aqgeu ghaq tiq ghaq guiqlanq sharnaeq-aq sher. Saqlaq tiq ghaq guiqlanq sharnaeq-aq sher. Tsawrtsaq maqtsov-awq jeq maqnga. Shar-awq. Maqshar nar, aqduimaf Sanqpaq Yeqsur-euq guiqlanq shardawq kawv shar nae saq ma lawr de. Mq khoertav jawr-eu laer de, tiq nyiq smr. Aqmeq. Yawzeu baw lafkhoer yawqha nav nuikar-awq lawr de, nymr saqlaqma ni ni-anr ya bifnaeq ma.